Contoh, nyoe keu contoh, nyoe untuk ibu-ibu ilée. Ibu-ibu. Seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, siôn dirah bajée lakoe. Siôn dirah bajée lakoe, satu yang dicuci pakaian suami, diampuni dosanya oleh Allah 1000 dosa, diberikan pahala 2000 pahala. Siôn. Na meusaboh keunoe itam, nyang itam. Padit boh desya nyang geupeuamphon lé Allah Taala. Ya kan? Satu yang kita cuci, jemur, kering, enak disôk lé lakoe tanyoe. Bak watée nyan 1000 dosa diampuni oleh Allah, 2000 pahala kalian dapatkan adanya. Tapi, ngon catatan, watée seumeurah bék meupot-pot. Ka tapeugah bék nyoe, nyoe cit ka, nyoe ka kutoh lagée nyoe sakét, nyoe, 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 nyoe. Ka tuha-tuha batat tungang. Apa gunanya tameupot-pot, kakak? Nyang nyan tarah cit. Leubeh gét peuteun-peuteun. Allahumma nyoe, nyoe, ya Allah, nyoe, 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 nyoe. Nyan, dah. Paksa, bio, peuteun. Seorang istri yang mencuci pakaian suaminya, maka diberikan 2000 pahala oleh Allah, 1000 dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan. Seorang istri yang memasak makanan suaminya, kemudian lheueh nyan watée tamagun, tatagun kuah, ibu bapak, meusuku ukeuk, nyoe inoe, meunyium bak tanyoe wab apui. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang, bang, tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo, bang. Geuh nyan jih. Binatang nyang ubit-ubit nyang mana. Namun, nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureudek. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, geusé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan badai gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, dalam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa that iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya-, nyoe meunyoe mantong jih inan lheueh kuseumayang habéh keu umu itu. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bék keu ipeukeue keunoe, bék keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagée nyan tanyoe kon awak nyoe dong lôn lagée nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet geusé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju jih. Lagée nyoe mau jih. Cit nyan. Bék tapeudiyeu. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tatubri. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Arrahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bék bang peudiyeu tamong lam jakong bang. Cayée peue-peue nyang na peulaku. Ka bék Bék peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagèe nyoe, maknanya jeuet keu ureueng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmumah beujeuet lagèe nyan. Udép mah beucarông lagèe nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk ulôh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang ka na ridha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi yang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, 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 bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa 3 minggu sigoe tak na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagèe nyan ji. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak nyan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden talu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam. Ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watèe nyan aneuk gantoe bajèe. Dari lam kama aneuk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuk teungoh deungoe watèe nyan tanyoe teungoh mupake ngon mak. Dengan berlinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuk oh dipeutoe bak mak sabab aneuk ucé ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuk tanyoe, kheun lé aneuk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karab that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagèe rupa ureueng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn sadar kita ketika itu, maka bak watèe nyoe bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak, sayang tanyoe keu ayah, mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak, ka jeuet mak. Ikah apa ka teupeue? Dari ubit kon kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilok nyan cit han lôn keu ayah kah dek teudrop. Idi geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakèe meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakèe meu'ah ho. Nyoe biasa haba nyoe bèk diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jih teuh peutakheun. Ilôn seubeutôi cit han lôn keu ayah aneuk lôn, ha, cit han lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han ya aneuk lahé laju-laju. Han paki ya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bèk lé peuteubiet lagèe nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda ridha kasih sayang Allah ka na lam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumon tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bèk cik karat lé meu'en cip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cék piôh meu'en chip, cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. Tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob katam, ikah pakon keumaén? Lôn laén bang. Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe masalah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat, Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, tamong syeuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syeuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syeuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan yang tukang peutamong tanyoe dalam syeuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi yang dilée le ibadah, bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200, 100 lé lap. 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai peuet limong. Lé lap dua limong, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi nyang dilée, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah, tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku Muhammad sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi nyang laén tamong di dalam surga Allah. Maka jih ibu bapak, inoe kon amalan fungsi redha. Teuingat lôn tuan abang lôn ban bandum yo. Saboh seujarah, saboh ceurita. Dulu-dulu nyoe dilée-dilée. Di zaman Bani Israel, ada seorang orang tua yang begitu disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup geusayang lé Tuhan ureuëng tuha nyoe. Ot na geusayang lé Allah Ta'ala. Geusayang lé Allah Ta'ala nyan bang, dicabutnya orang tua ini dari kampung, geupeuduek bak teungoh laôt bak saboh pulau yang tidak berpenghuni. Untuk apa? Agar amal ibadahnya tidak terganggu oleh masyarakat yang lain. Dubnoe geusayang, geuutus lé Allah malaikat, "Malaikat, na lôn tuan, ya Allah, ambil hambaku itu, cok hamba lôn nyan, peuduek bak teungoh pulau yang ka lôn sediakan di sana. Di sana ada satu pulau yang di sana tak berpenghuni, letakkan dia di sana supaya aman batinnya untuk dia berzikir dan beribadah kepada-Ku. Tak ada orang yang mengganggu di sana nanti." Baik, ya Allah, geuangkat. Sebab bang ya, meunyoe lam gampông tanyoe mantong bang, oh, agak meukarat taibadat bang, meukarat. Tanyoe han tatem kheun keu gob, ipakat. Cit ka lagée nyan jih. Ka tapeuteun-peuteun droe, "Ya Allah, ya Tuhanku, nyoe lôn ka kutamong tarekat, ya Allah, han lé meupolitik lôn, ya Allah, han lé lôn uruih nyoe, han lé lôn tamong lam acara nyoe. Sebab kon peulaén toh eunteuk lôn peubrok si nyoe, lôn peugét si jih, lôn peugét si jih, lôn peubrok si nyoe, eunteuk desya lôn ngon ureuëng, ya Allah, lôn han lé tamong lam politik, ya Allah. Lôn ingin bulat-bulat jinoe, bertekad bulat untuk menyerahkan diriku untuk mengabdi kepada-Mu, ya Allah." Ka mulai tanyoe tawajoh, ka tajak sulok, ka tajak seumayang hana tatinggai, tanyoe han lé meupolitik, na ureuëng pakat. Cut, Cut tulông sigoe teuk Cut. I babah Cut mantong ideungoe lé ureuëng gampông Cut. Nyoe meunyoe hana meunang si pulan Cut, abéh tanyoe Cut. Cut tulông Cut. Cut jinoe hana bisa lé cut tron rot nyan, cut ka cut tinggai ata nyan cut sigoe teuk cut. Lheueh nyan singoh cut piôh, cut piôh keuh. Na sidroe dua nyang jak bak tanyoe lheueh nyan, akhirnya kita terjerumus lagi ke dalam hal itu sehingga lupa lagi kita kepada Allah. Gohlom habéh masalah nyan ka maté, meukeupeu adoe oi. Ya kan? Maka ureuëng tuha nyoe bunoe supaya ibadah nyoe terganggu, Allah letakkan dia di sebuah pulau yang na bak teungoh laôt, tak ada berpenghuni. Namun Allah sediakan fasilitas untuknya, fasilitas untuk ibadah. Bak binéh pulau nyan, bak binéh laôt na saboh mon, telaga, mon. Walaupun di pesisiran pantai telaga itu, tetap airnya tawar seperti air yang ada di gunung. Kemudian bak binéh mon nyan, Allah peutimoh sibak deulima, nyang bak deulima nyoe otomatis, otomatis, meti, meti. Lheueh asa masak saboh, lheueh asa masak saboh, lheueh ho hai masak. Pokok jih lheueh asa masak saboh. Jadi ureuëng tuha nyoe lheueh asar tron keudeh bak mon, manoe tueng ie seumayang, mengambil pohon delima, berangkat ke atas, kemudian ibadah, berbuka dia dengan buah delima itu sendiri. Makna jih peue bang, bang? Ureuëng tuha nyoe ibadah, siang harinya dia berpuasa, di malam harinya dia basahkan lidahnya dengan zikir kepada Allah selama 500 tahun. 500 thon bang ade. Malaikat mantong nyang ék-ék tron rot nan, ék-ék tron rot nan, kagum kepada ureuëng tuha. Keuneuk malaikat sabe sujud macut, oh yakin ni. Tom takalon ureuëng lagée nyoe taat noh. Ék lom malaikat, ka marit-marit malaikat sabe-sabe malaikat mengatakan tentang hal ketaatan orang tua ini. Kiban ka kalon na cut, oh, teungoh sujud. Baru lagée nyan cit lôn kuék baroe kan teungoh sujud cit, lôn tron baroe pih teungoh sujud cit, kemudian ék siji baroe sai teungoh sujud cit. Cit hantom pri, oh, le ta amal ibadah. Sampai-sampai malaikat Jibril, ketua malaikat yang na di alam malakut, hana si nyang na di alam jabarut, ya, di alam lahut. Malaikat Jibril, ketua nyang na di alam malakut, kagum bak ureuëng tuha nyoe. Kagum. Tak pernah beliau temukan orang yang taatnya begitu. 500 thon. Basah ngon rateb. Basah bak teumpat sujud. Cit sujud sabe. Tanyoe 5 minét. Dibapo dari lam meuseujid. 500 thon. Tanyoe cuba jalan, uroe Jumaat, trép mantong teungku baca khutubah, meupot-pot tanyoe. Trép tampuk. Engkai piôh lé peue-peue ikot. Engkai baca aju rukon kon. Gom karat. Hana trok siteungoh jeuem bi. 500 thon. Akhirnya sedang malaikat Jibril kagum kepada orang tua ini, Allah tegur malaikat Jibril. "Jibril." "Na lôn tuan, ya Allah." "Adakah kau saksikan hamba-Ku itu, Jibril?" "Na, ya Allah, memang luar biasa ketaatannya, ya Allah. Tak pernah kutengok orang hamba, ya Allah, lagée ureuëng tuha nyoe taat bak Droen, ya Allah." "Jibril, perlu kau tahu, Jibril, dialah nanti yang akan memprotes-Ku di akhirat." Geubi tée lé malaikat, lé Allah bak malaikat Jibril. Kiranya ibu bapak tuan bandum, ureuëng tuha nyoe keuh nyang tukang protes Allah singoh di akhirat. Diceritakan oleh Allah kepada Jibril. Jibril geucerita bak Nabi dan Nabi Muhammad. "Muhammad." "Jibril." "Dilée Muhammad, di zaman Bani Israel, Muhammad, ada seorang orang tua yang begitu taat kepada Allah. Allah letakkan dia di satu pulau. Hana akses untuk teubiet dari lam pulau nyan. Bahkan karena sayang Allah kepadanya, ketika dia meninggal dunia, kami yang mengkafani jenazahnya, kami yang memandikan, kami yang mensalatkan, dan kami yang mengebumikan jasadnya di pulau itu." "Luar biasa, Jibril. Tapi Muhammad, kong geukheun lé Allah Taala bak lôn, nyang keuh jih tukang protes Allah singoh di akhirat." "Protes bagaimana, Jibril?" "Nanti di akhirat, Muhammad, ketika dia namanya dipanggil oleh Allah, ketika amal ibadahnya ditimbang di yaumil mizan, di hari pertimbangan amal, ketika itulah dia akan memprotes Allah Sang Maha Ilahi Rabbi." Jadi abang tuan ban bandum, singoh di padang mahsyar, bang. Nyoe lagée nyoe keu tanyoe kakak ibu ban bandum, nyoe ramé lom. Sebab beudôh watée nyan dari Nabi Adam sampai umat di akhir zaman, meusak lagée karéng lam umpang. Mata mandum watée tanyoe menunggu antrian panggilan daripada malaikat yang na di tempat mizan, yaitu di tempat pertimbangan amal. Ribuan tahun kita menanti. Ureuëng meusa, nama satu-satu akan dipanggil oleh malaikat Allah untuk diadili dosa dan kesalahan, pahala, toh le desya ngon pahala. Singoh akan geuhôi tanyoe, nama yang sama tanyoe lam donya nyoe bang, tak menyulitkan malaikat adék untuk memanggil nama pemilik daripada nama itu sendiri. Nyoe lagée nan lôn Ismail, kon sidroe nan Ismail lam donya. Ribuan orang nama Ismail, dari Nabi Ibrahim kon sampai sekarang. Apakah meutuka jak singoh? Watée geuhôi nan lôn Ismail, jak Ismail Meulaboh? Han. Hôi nan lôn Ismail bin Samsul, jak Ismail Lapang. Labu Haji nyoe, kheun malaikat. Oh, kon lagée Lapang lah, Lapang. Oh, kon kah, Adret? Han. Hana model salah-salah hôi. Pakon? Karena ketika nama seorang hamba dipanggil, Allah akan memberi tanda kepada pemilik nama itu sendiri. Toh tanda geujok lé Allah Taala, meugubub até tanyoe bang. Ismail bin Samsul, gulubub ikheun dada. Inan keuh lôn teupeue bahwa nama yang dipanggil itu adalah nama saya. Walaupun lôn jiôh bak ujong abéh bang, maka jalan akan terbuka ketika itu. Pandangan ureuëng ateueh tanyoe mandum bang, bak watée nyoe pikiran tak menentu, keuadaan hana meuteuntée tanyoe, dalam keuadaan takot, gundah, gelisah, karena tanyoe bang tateupeue desya tanyoe bang. Nyoe penentu antara surga dan neraka. Inan keuh tanyoe tajak biôh-biôh tanyoe lam até cit kana hana seulamat, droeneuh cit oh hana seulamat, oh seumayang hana, puasa le tatinggai, ya Allah kuat. Ék seulamat kadang oh, ék seulamat kadang oh. Ngapeue ék seulamat? Cit hana seumayang. Mudah-mudahan beuseulamat, mudah-mudahan beuseulamat keu nyan. Ngapeue seulamat? Trok tanyoe keunan mata gob tanyoe ditimang tanyoe watée nyan. Oh ya Allah, inan toh membutuhkan waktu. Sampai trok bak sineuk pintul yang tapakai kakak akan dipertanyakan nanti oleh malaikat Allah. Ureuëng tuha nyoe gagah di teungku ya, pulan bin pulen. Jak ukeue gagah. Gobnyan yakin nyan. Cit le ibadah. Trok ateueh céng nan. Ka siap, kheun lé malaikat. Ka malaikat. Lagée nyan geupeutimang céng ibu bapak, lagée nyan mulai geucéng lé malaikat. Jitron doh céng blah neuen jak bak tanoh. Malaikat kheun le dak cut. Kon nyang keu nyoe keu nyoe nyang na Allah Taala ju. Desya terangkat ke atas. Memang sedikit dosanya. Maka kim desya ngon soe bubuet desya deh. Tidroi. Geukheun lé malaikat, "Salamun qaulam mir rabbir rahim." Selamat engkau dapatkan ucapan selamat daripada Tuhan yang Maha Penyayang. "Udkhuluha bisalamin aminin." Tamong gata lam surga dengan kesejahteraan dan keselamatan. Sampailah suara daripada Allah ketika itu, "Ya abdi, wahai hamba lôn, tamong gata dalam surga lôn deungon redha dan kasih sayang lôn." Ban geudeungoe lé acut nyoe. Tamong syeuruga geuyue lé Allah ngon redha dan kasih sayang Allah, hana geutron acut di ateueh céng. Dong droe nyan. Kheun lé malaikat watée nyan, "Cut, ka jeuet cut tron ju cut, mantong ramé antri likot éh." Hana peduli. Peue cut preh lom? Kheun lé ureuëng tuha, "Ya Allah, lôn han tamong syeuruga ngon redha gata, ya Allah." Mangon peue cit ka keuneuk tamong? Lôn keuneuk tamong ngon amal ibadah lôn. 500 tahun, ya Allah, kukorbankan waktuku untuk mengabdi kepadamu. Kubasahkan lidahku dengan berzikir kepadamu. 500 thon, ya Allah. Tak pernah lôn duek bak warong. Hantom lôn duek keungkeun keu gob. Hantom lôn jak kumunjong bak ureuëng meuninggai. Hantom lôn jak tamong undangan pajoh khanuri. Maso jak trok, trok jak meuroh bak teungoh laôt, eh. 500 thon, ya Allah, dan hari ini telah kusaksikan bahwa amal ibadahku lebih banyak daripada dosaku. Sehari ini, saya ingin masuk surga dengan amal ibadahku. Oh, lagée nyan. Ka jeuet meunyoe lagée nyan, kheun Allah Taala, meunyoe oh gata keuneuk tamong syeuruga di ngon amal ibadah gata, hana masalah, jeuet tatimang sigoe teuk. Kheun lé ureuëng tuha, timang peue lam kon ka lheueh hau. Nyan lôn timang bunoe antara desya ngon pahala. Pahala desya ngon pahala. Nyoe lôn timang teuma kareuna gata keuneuk tamong lam syeuruga ngon nikmat gata, ngon amal gata, lôn timang antara amal gata toh le ngon nikmat nyang pernah lôn jok keu gata seulama udeb gata lam donya. Timang sigoe, timang sigoe teuk. Malaikat, na lôn tuan ya Allah, timang. Jinoe ju. Timang, geucabot nikmat keumalon lé Allah bak ureuëng tuha nyoe ibu bapak, geupeuduek ateueh ceueng siblah teuk. Kemudian geupeuduek 500 amalan nyoe, 500 thon amalan yang dia lakukan, peuduek ateueh ceueng blah neuen. Mulai ditimbang, di thon blah wie jak bak tanoh. Dua neuk mata. Gohlom gaki. Ban geukalon lé ureuëng tuha, "Oi, brat that lagoe dua neuk, oh." Ka meututoe ureuëng tuha. Kheun lé Allah Taala, "Wahai hamba Lôn, na takalon meutuwah. Dubna rayeuk nikmat Lôn titip keu gata. Gata bisa taibadah seulama 500 tahun dan timang gata cara beribadah karena tabaca kitab. Meunyoe hana mata, pakri tabaca kitab." Kemudian nyang keudua, mangat até gata seulama 500 thon taibadah bak Ulôn kareuna Lôn jok mata keu gata. Rot tok, kareuna gata meumandang cakrawala nyang luas nyan ciptaan daripada Lôn, meunyoe hana mata ngon peue kakalon. Kemudian seulamat kah bak pulo sidroe-droe kah inan, seulamat kah 500 thon. Pakon? Kareuna na mata. Meunyoe hana mata, trok 500 thon kah inan, nyan mon di barôh rot lam mon soe kalon kah inan. Karena hari ini engkau ingin, karena hari ini engkau ingin masuk surga dengan amalmu, sementara amalmu tak sanggup dan tak cukup untuk memasukkan kamu ke surga. Jadi sekarang mubalek arah. Zabania, na lôn tuan ya Allah, cok nyoe, hila lam nuraka. Meunyoe trok bak Zabania, pane lom geumat bak jaroe lé Zabania, geutarék, dibeudôh habéh. Meulawan ureuëng tuha nyoe paih lagée tarék aneuëk woe bak keudè hai teuwoe. Jipeuteun siblah ngon tumét, tarék. Keuneuk-keuneuk trok bak pintoe nuraka, geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Ya Allah, lôn han tamong nuraka. Amalan han sép. Ngon reda, ngon reda jeuet ata bèk lam nuraka." "Mak jeuet ngon reda ka tamong syeuruga?" "Jeuet ya Allah." "Zabania?" "Na lôn tuan ya Allah." "Peuleueh." Lagée nyan geupeuleueh lé Zabaniah lagée aneuëk beudé cut ai plueng lam syeuruga. Ini menandakan apa? Peue menandakan bahwa amal ibadah, amal ibadah bang tak mampu memasukkan kita ke surga. Oh, jadi Teungku lagée nyoe. Meunyoe teukeudi tamong syeuruga ngon reda Allah Teungku, berarti keupeue cit taseumayang? Keupeue tapuasa? Keupeue tajok jakeuet? Keupeue takhanuri Maulud Nabi? Keupeue tajak majlis taklim? Keupeue taseumeubeuet gob? Keupeue tamita-mita reda ngon Teungku? Geuh nyoe bang, geuh nyoe kakak abon tuan bandum ya. Amal ibadah nyang tapeubuet seulama udeb tanyoe lam donya nyoe bang, itu akan menjadi alat pengetuk pintu keridaan. Contoh dasar lôn lupa sampaikan nyoe. Tanyoe geupeuwajéb seumayang limong boh watée siuroe simalam. Maknanya apa? Lima kali kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu terbuka dan rida itu kita dapatkan. Dari jaga teungeut tok tanyoe teungeut lom. Tageutok pintoe rida. Jaga tanyoe teungeut suboh, tageutok sigoe, seumayang suboh. Ya Allah, seolah-olah tameulakée, neubuka pintoe rida Droeneuh keu lôn, ya Allah. Kemudian teuk lheueh taseumayang nyan di tageutok nyan, jak keureuja tanyoe mita raseuki untuk aneuëk peurumoh tanyoe di rumoh. Woe keureuja geutok sigoe teuk. Pajan lheueh ho? Lheueh-lheueh ho jak keureuja lom, woe keureuja asar geutok sigoe teuk. Keuneuk itamong malam, lheueh manoe-manoe geutok lom tanyoe. Meunan takeuneuk éh geutok sigoe teuk. Maknanya, dari bangun tidur sampai kepada kita tidur lagi, tak libur kita mengetuk pintu keridaan agar pintu itu dibuka untuk kita. Ingat abang lôn tuan ban bandum kakak, dub ureuëng nyang tem geutok gohlom teuntée teubuka, apalagi nyang han tem geutok geu. Haba gasai lagée nyoe lakée meuah, beungéh-beungéh ka awak nyoe. Dub ureuëng nyang seumayang gohlom teuntée meuteumé rida Allah, apalagi nyang hana seumayang. Muphom, ah? Keu nyan. Nyan jih. Bék tabalek. Bék tabalek jih. Ah, bék taseumayang. Ureuëng seumayang tang gohlom teuntée tamong syeuruga. Nyan beutôi. Tapi ingat, Haba nyoe tidak layak keluar daripada lidah ureuëng nyang hana seumayang. Dub ureuëng seumayang mantong hana teuntée tamong syeuruga. Nyoe beutôi, tapi haba nyoe tidak wajar dan cocok keluar daripada lidah ureuëng hana seumayang. Pakon? Kalau tanyoe hana seumayang takheun, dub ureuëng seumayang, hana teuntée tamong syeuruga. Man tanyoe nyang hana seumayang ka teuntée. Nyang cocok peugah nyoe ureuëng nyang seumayang. Nyoe tanyoe seumayang. Dub ureuëng seumayang tong gohlom teuntée tamong syeuruga Allah Taala. Nyan wajar, pakon? Haba nyoe dipeuteubiet lé ureuëng seumayang untuk mendidik batinnya agar hatinya tidak merasa sombong dengan amal ibadah yang dia lakukan, lebih merendahkan ureuëng nyang hana seumayang. Nyoe untuk didik batin. Sama lagée tapeugah lagée nyoe, dub ureuëng malem gohlom teuntée bisa toe ngon Allah. Beutôi, soe peugah kon lagée-lagée tanyoe. Ureuëng-ureuëng malem peugah, keupeue haba nyoe? Agar batinnya terdidik daripada rasa lebih, daripada rasa sombong, merasa lebih dari ilmu yang telah Allah titipkan kepadanya dibandingkan dengan ureuëng-ureuëng yang awam. Maka kita tak melecehkan orang yang awam. Hana ban tanyoe tajak beuet nyoe seolah-olah ureuëng nyang hana jak beuet nyoe di barôh tanyoe. Tidak. Posisi kita itu sama. Yang menilai kita berbeda adalah Allah tentang takwa kita. Ingat, nyang tukang kalon beda tanyoe ngon ureuëng laén, Allah, kon tanyoe. Nya, nya, nya. Untuk beubeda tanyoe ngon ureuëng laén kon takwa. Soe tukang beubeda nyan? Allah. Allah tukang kalon. Bék tanyoe nyang takwa tapeubeda tanyoe ngon gob. Jak na seumayang, na isa tajak rumoh jih, jak na seumayang, jijik tanyoe. Oh, di Baneng nyan. Aséng dong. Kon lagée nyan jih. Ya. Ya, tawoe bak sot lom, tawoe bak sot lom. Jadi, redha di akhirat nanti, yaitu fungsinya untuk bisa memasukkan kita ke surga Allah. Jadi, yang pertama, redha dan kasih sayang Allah nyoe geusöm di dalam taat sidroe hamba. Makanya kakak dan bandum abang, jangan rendahkan amal sekecil apapun itu. Kalau nyan teunan amal, peubuet ju, peubuet ju. Ha, geuh nyan. Yang kedua, nyoe mangat bagah, nyoe nam boh sigoe, mangat kedua, mangat bagah habéh. Yang kedua, Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Pakon geusöm murka Allah nyoe dalam maksiat? Sebab supaya tanyoe hamba nyoe bang menjauhkan diri daripada maksiat itu, sekecil apapun maksiat. Kadang cit bak maksiat nyang ubit nyan kadang teuk teungoh tapeubuet, inan nyang akan mendatangkan murka Allah Subhanahu wa Taala. Jangan rendahkan dosa kecil. Bék tapeuéléh-éléh maksiat nyang ubit. Kadang cit inan. Toh contoh, nyoe musém drien. Jak meurawon ka jeuet piôh. Na inoe ah. La ilaha illallah, ka jeuet keu bang piôh bang. Pat na masak drien goe tajak meurawon ban saboh alam mata puwoe keu aneuk-aneuk tanyoe. Walaupun drien na drien cahu, kadang cit bak nyang cahu nyan inan murka Allah akan tateumé. Bék bang ka jeuet bang piôh. Nyoe ibu-ibu kakak-kakak lagée nyan cit. Meunyoe tanyoe hana lampôh drien dipuwoe boh drien di lakoe tanyoe beungoh uroe tanyong bak lakoe tanyoe pat tacok. Geuh nyan jih, oh nyoe kurawon ata gob bang, meunyoe bang ata rawon ata gob bang, bék bang jok keu kamoe bang pajoh keudroe-droe bang. Jangan suplai kami dengan barang yang haram, pakon. Kalau aneuk tajok barang yang hareuem, beuna até di bidang agama. Kalau lôn tajok barang yang hareuem, nyan saban tayue peulawan lôn bak tanyoe kinan. Ni mah meuninggai memang rawon-rawon ni. Geuh nyan jih. Sudahlah kamoe lakoe, bukan kamoe deungoe keu awak nyoe. Kadang kon lagée nyan, cit jih teuma nyang peugoe lakoe. Nyan nyang banci nyoe, ha. Ayah hai beudôh aju. Tu awai gob. Nyan teuntée kali kucah dalam hari ya. Ai, dibubrang nyan. Bék lé nyoe. Bék. Tanyoe kadang nyang lakoe nyang buoh. Ka jeuet piôh, bék meurawon lé ka jeuet piôh, ha. Ka jeuet piôh. Nyoe nyang gura kon nyan, noh kon nyang yub bak drien dong ipiléh, nyang lam jambu ipeutron la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. laki keu jeuet ancu that. Ka jeuet piôh. Dah lah ya, kan? Ingat bang, Allah sembunyikan kemurkaan dalam maksiat. Ingat, na dua boh maksiat tanyoe nyang lazim tapeubuet tiep uroe bang. Ini dosa besar. Bahkan kita yang melakukannya seolah-olah tak pernah melakukan dosa. Tuh, dua boh. Yang pertama, nyoe lakée meuah kakak ibu lôn tuan ban bandum, buka ulée bagi sidroe ureuëng inong. Ujoe peurati. Buka ulée bagi awak nyoe jak bak jalan, duek bak binéh warong, duek bak keudè, tanyoe hana mutôp ulée. Tidakkah kalian sadari bahwa rambut yang Allah titipkan kepada kalian itu adalah aurat bagi kalian yang haram kalian nampakkan selain kepada suami kalian sendiri? Makanya kakak-kakak lôn tuan ban bandum tôp ulée awak nyoe lagée-lagée malam nyoe joko kalon ko lagak-lagak awak nyoe lagak-lagak. Ai kalon ko lagak-lagak ai malam nyoe. Malam nyoe. Singoh beungoh lagée nini pelet loi luwa. Meugeureupeu. Ka jeuet ka tak sadar keu kak biôh kak, tanyoe umu ka tuha-tuha, oh makcik. Oh, joko peurati. Kon meulagak ôk saboh lôn nyan nyang hireuen lôn. Tabuka ulée lagak oke lah tapeugah nyoe lagée jumpung padi. Boh gutée lagée boh ceumeucot ateueh nyan. Beurani buka la ilaha illallah. Tôp ulée banyoe ha. Tôp. Alah lôn Teungku dak kubuka dak ulée soe arok lôn keu lôn Teungku lôn ka tuha Teungku ôk ka abéh putéh dak kubuka dak Teungku soe arok. Iji gét nyoe makcik, nyang putéh ôk nyang putéh ôk ma galak. Iya kan iji, iji meunurot tipe dak peue ha. Awak nyoe nyang ka putéh-putéh ôk, buka ulée, beusilai-layeue kamoe ma arok bak awak nyoe bak awai lom. Aséng dong. Hai tema, iji na tipe nya. Geunya ji. Oh, oh. Ji na ram peuet, na ram nam, na ram lapan, na ram 12. Ya, tipe-tipe. Tôp ulée awak nyoe. Ingatkah kita di ketika Nabi diajak oleh malaikat Jibril bermain ke neraka? Di gohlom trok Nabi tanyoe ék bak Sidratil Muntaha, watée nyang geupakat Nabi tanyoe lé malaikat Jibril jak lam nuraka, lam syeuruga, lam nuraka. Geupakat jak meu'en Nabi tanyoe. Inoe keuh beda Nabi tamong nuraka ngon tanyoe kakak abang. Nabi tamong nuraka jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh keuchik ju inan. Jeuet keu masyarakat inan ju. Hana teubiet-teubiet lé. Nah, ya. Lagée nyan geutamong Nabi lam nuraka nyan. Geukalon lé Nabi tanyoe seubahagian daripada azab nyang Allah nampakkan keupada beuliau. Inan geukalon lé Nabi tanyoe na sidroe ureuëng inong teungoh digantung pada rambutnya, dicelupkan dalam timah panas. Nyoe keuh nyoe. Digantung bak ôk ngon ranté, dicelup lam timah panas. Di ketika badannya dicelup, terkelupas kulitnya, meleleh dagingnya, diklik lansi, dipeuteubiet lom, gét lom, itu lom, cari lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom, lom, gét lom. Sebab ideh di akhirat bah hana lé maté. Tanyoe hai teuh maté deh. Sebab pakon hana maté? Sebab maté watée nyan ka maté. Pakon hana maté? Sebab maté ka maté, maté hana lé deh, maté ka maté, peumaté lom. Muphom nyoe? Nyang keu nyan. Geunyoe, geunyoe, geunyoe. Nyoe, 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 geunyoe. Maté nyan bang makhluk. Maté nyan makhluk. Malaikat Izrail juga makhluk. Ketika mati diserahkan kepada malaikat Izrail, maut diserahkan kepada malaikat Izrail, Allah tamah teunaga malaikat Izrail bak watée nyan. Jadi yang paling terakhir maté malaikat Izrail, nyang mat maté. Oh lheueh hana lé malaikat Izrail, barô lheueh nyan geuyue lé Allah Taala bak maté, geuyue maté. Maté, na lôn tuan ya Allah, maté. Maté, maté kah maté? Bak watée nyan maté keu maté. Maka watée ka maté, maté, di akhirat singoh hana lé maté, sebab maté nyan ka maté. Muphom ah? Muphom? Ilong kureueng muphom lôn dah. Carong awak nyoe. Mancing, mancing. Nyang keu, makai di akhirat singoh hana lé maté-maté. Sebab maté sigoe nyang keu lam donya. Di ketika hana maté-maté, kebanyakan daripada ahli neraka meminta kepada Allah agar dia dimatikan. Ya Allah, meunyoe lagée nyoe azeueb hana putôh-putôh, neupeumati dong, ya Allah. Iseuôt lé malaikat watée nyan, hana peue ka lakée maté, maté ka maté, ka turi kah? Oke nyan. Makai hana maté-maté. Meunyoe tanyoe cok ata gob, ikoh-koh jaroe tanyoe inan teungoh hana maté-maté tanyoe. Teun lé teubiet lé koh lé, teubiet lé koh lé teubiet. Tanyoe kalon dong au. Au lagée nyan, au. Lagée nyan dong nyoe. Hana pada lakée maté meusambong-sambong. Nyoe ikoh laju-laju. Tanyoe lam nuraka teungoh geunyoe bang. Pernah awak nyoe nonton filem Tom and Jerry? Ha, nyang keu lagée nyan. Mia cuba kalon na maté-maté mia. Dipok pintoe lipéh lileh gét lom. Nyang keu lagée nyan nuraka ma. Icok lé mi lé tikoh hapa lé dipéh ciek diteubiet per. Gét lom. Iculok bom dek mia lé mia lam mumpung tikoh. Tikoh dicok bom ai peuduek i likot mi. Beureutoh bom meusiwak beuneung hana tinggai bak mi watée nyan. Hitam, gigoe, luroh, tuleueng, meutabu, gét lom. Lagée nyoe keu lam nuraka. Maka nonton Tom and Jerry ngon lakoe tanyoe peugah nyang keu lagée nyan tanyoe teungoh ayah hai. Lam nuraka ngon hana maté-maté. Hana lé maté lam nuraka sebab maté kama. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong. Nyan. Jok keu tanyong bak gurée-gurée tanyoe lagée nyan. Jadi ureueng inong bunoe culup di. Krik di culup di, culup di, krik di culup di, krik di, krik di culup di. Nyang keu lagée nyan. Tanpa sedetik pun berhenti malaikat mengazabnya, ibu kakak dan abang bandum. Watée geutron Nabi keunoe u bumoe kota Mekah, diceritakan hal ini kepada Fatimah. Fatimah ban geudeungoe nyoe, ban geudeungoe nyoe. Hana dite Fatimah watée nyan tijôh ie mata Fatimah. Bertanya kepada ayahnya, "Ayah, siapakah wanita ini, Ayah? Sedemikian rupanya Allah mengazabnya. Apa amal keburukan yang dia lakukan, Ayah?" "Nak, itulah bagian daripada azab yang Allah nampakkan kepada ayahmu ini, Nak. Nyan keuh nyan bagian azab nu nyang Allah peudeuh bak ulôn. Nyan gambaran azab bagi sidroe ureueng inong yang suka membuka auratnya berupa tutup kepalanya dan menampakkan rambutnya kepada yang bukan mahramnya." Nyoe kakak-kakak lôn tuan bandum, kon biôk desya awak nyoe buka ulée, ha. Tapi tanyoe nyang buka ulée tiep uroe na pernah meurasa meudesya, kakak? Tidak. Seolah-olah buka ulée ka jeuet keu hal nyang biasa bagi tanyoe. Maka sadarlah, kakak. Kamoe di lapang, oh, Teungku Su'uem, ina Teungku Su'uem, Teungku. Kakak, macik, ribuan kali lebih panas di akhirat nanti dibandingkan di lapang, oh. Tôp ulée awak nyoe. Hana meutôp ulée Teungku, kulét umpang beuék teuh nyan. Tôp, nyang nyan tôp. Nyang keudua, desya nyang paleng rayeuk nyang lazem tapeubuet bang. Bahkan desya nyoe di barôh murtad. Lheueh desya murtad jih ju. Toh, tinggai seumayang bang. Tanyoe nyang tinggai seumayang meurasa tak pernah melakukan dosa. Biasa anda tanyoe udeb. Padahai ureueng tinggai seumayang kon ubit desya, kon ubit. Malaikat Jibril pernah turun kepada Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah," na lôn tuan Jibril, "beritahukan kepada umatmu, ya Rasulullah." "Apa kuberitahukan, Jibril?" "Muhammad, ureueng nyang hana seumayang Muhammad, ureueng nyang hana seumayang Muhammad, Allah setiap harinya akan menurunkan kepadanya 1000 laknat." 1000 boh laknat tiep uroe geupeutron bak ureueng hana seumayang. Meunyoe lam saboh rumoh hana seumayang sidroe, 1000 boh tiep uroe. Dua droe, 2000. Lhèe droe, 3000. Meunyoe mandum hana seumayang, meuribèe-ribèe. Nyan laknat geupeutron. Nyan, bang. Makajih nyoe adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen keunoe u lapang deh. Tanyoe nyang mantong tinggai rumoh tuan, tanyoe beuingat deh, oh abang, beuingat deh. Meunyoe takalon inong tanyoe seumayang, tuan inong tanyoe seumayang, tuan agam tanyoe seumayang, kak inong tanyoe seumayang, tanyoe sidroe nyang hana seumayang, paksa droe seumayang. Bèk gara-gara tanyoe itron laknat u rumoh gob, ah, tanyoe ureueng meunumpang nan, ureueng meunumpang, ah, beuna nyang kong gura buet, ah. Nyang keu rak-rak leueh man arit tanyoe. Nyang meunumpang nan seumayang tanyoe. Hana carông lôn seumayang pagi teungku pingku-pingku idong ilée dandang ah. Asai kane dong seumayang bang, seumayang. Seumayang awak nyoe. Kita jangan mengkambinghitamkan orang lain nantinya. Nyoe biasa nyoe tapeukameng itam gob laén lakée meuah bang kakak. Nyoe malam nyoe kon lôn peuubit-ubit desya kon. Tanyoe biasa meunyoe gasanggong padé, meugeusong padé, tapeutudôh ureuëng nyang lahé aneuëk hana mupak yah. Gara-gara tijih nyoe. Di ateueh. Ibu mano di ateueh, ilée i keunoe laknat geutanyoe. Kon ureuëng nyan seubeutôi mantong nyang undang laknat, ureuëng pula padé ya, oh, cit. Rayeuk nyang undang ureuëng pula padé ya dibandingkan nyang jih. Desya tinggai seumayang nyoe, bang. Saboh watée, bang, tatinggai seumayang, lebih besar dosanya dibandingkan 30 kali berzina. Kon biôk desya tinggai seumayang, ha. Kemudian geukheun lé malaikat Jibril lam watée nyan, "Muhammad, nyoe Jibril, ureuëng nyang hana seumayang, ha, Muhammad, kon watée dipajoh makanan, ha, Muhammad, makanan, ha, dilaknat lé Muhammad." Cuman tanyoe geutôb pandangan, pendengaran tanyoe lé Allah ateueh tadeungoe su makanan. Sayang mantong Tuhan keu tanyoe. Kalau teudeungoe tanyoe su na bu di marit, su pamanok di marit, su kacang nyang teungoh tapajoh di marit, maté deuk ureuëng hana seumayang. Ai tijeuet pajoh. Lagée nyan tapajoh bu, bu ikheun bak tanyoe peue? Wahai musoh Allah, gata tapajoh nikmat Allah, tapi hantom tatunaikan keuwajiban gata sebagai hamba Allah. Seumoga laknat Allah ateueh gata. Man saboh reugam padit neuk bu, nyan nyang ikheun, tatijeuet pajoh bu lom. Ramé deh meugotong royong ikheun. Tajieb ie, ie pih disurak. Tapajoh limbek, limbek pih nyan ikheun. Tapajoh aneuëk drien, aneuëk drien nyan ikheun. Maté deuk. Allah sayang mantong keu tanyoe, bang. Geutôb pendengaran kita di bidang su makanan agar kita memperbaiki diri untuk, yaitu bertaubat kepada Allah. Geutamah lom, geutamah lom lé malaikat Jibril, "Muhammad, na lôn tuan Jibril, ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe sakét jih Muhammad, hana hak ureuëng muslim nyang laén jak kalon jih sakét." Bukankah saboh pendapat peugah huköm jak kalon ureuëng sakét nyoe, bang, fardu kifayah? Nyoe meunyoe di lapang nyoe, bang, na ureuëng sakét sidroe, meusidroe hana soe jak kalon, ban saboh gampông lapang tanyoe meudesya. Desya tanyoe. Tapi meunyoe nyang sakét nyan hana seumayang, sakét, meusidroe hana soe jak kalon, meusidroe teuma hana meudesya. Nyan teuma leubeh ureuëng hana seumayang, ah. Hana desya gob. Geupeuleueh fardu kifayah bak ureuëng nyan. Geupeugadôh fardu kifayah lam agama. Dub nan geupeuhina ureuëng hana seumayang, bang. Maka seumayang. Maka tanyoe nyoe, abang lôn dan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, ya. Jak kalon ureuëng sakét, ha, fardu kifayah, ha, sakét nyang toh. Sakét nyang ka teuéh di rumoh. Hana si sakét-sakét nyang mantong jak-jak bak rot na. Nyoe bak keudè kupi na beliau ma, bak rumoh khanuri na cit sakét. Nyan meunyoe sakét lagée nyan hana wajéb tajak kalon, fardu kifayah. Nyoe sakét nyang teuéh di rumoh sakét, sakét nyang ka teuéh di rumoh nyang fardu kifayah tajak kalon. Sementara ureuëng nyang mantong bisa jak-jak tapi sakét, ditaanjurkan dalam syariat tanyoe, bang, untuk tatanyong keuadaan yahwa tanyoe kiban, kiban keuadaan nek jinoe nek. Lôn kalon ka pucat dah ka, alhamdulillah. Le kuwoe di Banda nyoe kon nyan na ijok pèe sikai di awak aku jek-jek nyang ka keunan kureueng biôk geuh nyan. Alhamdulillah takheun. Kan lagée nyan. Nyoe tatanyong nyoe keupeue? Untuk menyatakan rasa prihatin kita sebagai saudara kepada saudaranya yang lain. Geuh nyan. Kodam, meunyoe sakét di rumoh, paki teungku, jak kalon. Jak kalon ureuëng sakét, oh, na adab jih, bang. Iji na cara-cara i, na adab-adab i. Kon makna jak kalon ureuëng sakét cok péng 10 ribèe culok yue bantai kon nyan, dong nyan, oh, cit. Bèk tajak kupi prima rumoh gob, ah. Nyan, oh, cit. Tapi na adab tajak kalon. Pertama, trok tanyoe keunan niet até tajak kalon ureuëng sakét, yaitu untuk menunaikan perintah Allah kepada tanyoe tajak kalon syedara tanyoe. Yang kedua, trok tanyoe keunan rumoh ureuëng sakét ata kalon keuadaan ureuëng sakét na. Kalau seandai jih umpama jih seunang até watée trok tanyoe, mangat até watée trok tanyoe, nyoe meunyoe posisi nyang lagée nyoe adék lôn tuan bandum ibu, seumeukarat-karat tanyoe, seumeukarat-karat tanyoe. Paksakan diri kita berlama-lama di sana untuk berbagi kebahagiaan bersama saudara kita yang sedang sakit. Tapi kalau seandai trok tanyoe keunan, ikalon ho laén, tamarit hana iseuôt, meunyoe lagée nyoe bang jih hana seunang keu tanyoe. Meunyoe hana seunang jih keu tanyoe ureuëng jak kalon, nyoe dak jeuet trok tanyoe keunan bék preh kupi. Culok péng yub bantai beurangkat tanyoe. Bék nyek-nyek lé nan. Geuhnyan jih. Nyang keulhée, tanyoe trok jak kalon ureuëng sakét nyoe bang adab jih peue, bék peutakot-takot ureuëng sakét. Nyoe nyang biasa tapeubuet. Peue sakét jeuet? Nyoe bruet lôn nyoe. Até budôh teungoh malam, watée rasa putôh nyawöng lôn. Oh, sakét, oh, sakét. Lah mak oi cut nyan teuma keunong cut-cut. Arwah nyoe nek erong nyan cut, nyang lagée nyan cut. Lhée malam habéh cut. Nyoe kon meujahanam dak ureuëng jak kalon nyoe. Bék lagée nyoe ureuëng jak kalon ureuëng sakét. Nyoe biasa tanyoe. Jak kalon ureuëng sakét na ramé-ramé meusah-meusah malam kawan na. Hana harapan dah, hana harapan. Matai ka syukur. Ilôn bang jih uroe nyan kon lagée nyan kukalon dua uroe nyan habéh. Ureuëng sakét ideungoe keuh. Jok péng seudeukah 10 ribée, lhée buleuen na pikeran ureuëng sakét. Nyoe model lagée nyoe, bék lé jak. Bék lé jak. Iji tanyoe sidroe muslim, seorang saudara, peubeudôh seumangat ureuëng sakét, ha. Peubeudôh seumangat, eh. Nya, nya, nya. Peue sakét cut? Nyoe pruet lôn, oh, tai ék watée, ha, kon tai budôh, ha, sakét, rasa putôh nyawöng lôn, oh, sakét cut. Icut dak sakét-sakét pruet cut, cut, mantong pruet bak cut, cut. Cik jih uroe nyan cut, imé u banda, iprah pruet, itinggai pruet, iwoe jih keunoe cut hana meupruet. Seulamat cut. Icut peue susah, na sakét na mantong na pruet cut. Nyan cik nyan uroe nyan meunyoe meutuka pruet ho cik, ha. Beusaba cut, na ubat puléh nyoe cut. Ikah bakah peugah, ma meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah, aséng dai cut. Kon oh, ikah bakah peugah, oh, keu hana ka rasa, ka hana ka rasa, ka lagée lôn nyoe kurasa lagée, ka rasa lagée lôn hana ék ka ka teun dah. Meunyoe ka kurasa lagée cut, paki kukheun bak cut. Sabab hana kurasa, oh, ku bisa kupeugah bak cut. Jih glah ho cut, lagée nyoe, lagée nyoe, nyoe glah ho lagée nyoe. Nyoe glah saboh peunoh ié seuuem. Nyoe glah saboh teuk kosong. Nyoe meunyoe dua boh glah, apabila keuneuk peuleupi ié seuuem nyoe, syarat jih glah blaih nyoe beukosong. Bak ro-ro ié seuuem blaih nyoe, ro lom keunoe, ro lom keunoe, beu leupi ié seuuem. Meunyoe bandua meu ié seuuem, paki cara peutulông peuleupi, hana tulông ah, preh nang leupi. Lagée nyoe cit malam nyoe. Icut sakét, lôn sakét, ma peue kupeugah bak cut, tapreh-preh na maté dah nyoe. Nyek-nyek dak cut. Beusaba ai. Kon saba, kon saba, kon beulah, nyoe ka treb that kutanggong, ka treb that kutanggong. Tanyoe lagée nyoe bang, keubiasaan nyoe. Nyoe keu iéleumé bagi tanyoe bang. Tanyoe meunyoe sakét sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét ah. 20 uroe, sibuleuen mantong reda tanyoe ngon sakét. Tapi meunyoe ka meulingkeue thon, tanpa sadar kita ketika itu menuduh Allah bahwa Allah itu zalim kepada kita. Rasa keu nyan na? Peue sakét? Ka treb sakét cut. Ka sibuleuen ka gohlom treb dah kon peulaén dah. Ka treb Allah geujok tanyoe sehat, sigoe-goe geupeusakét. Nyan sakét sibuleuen. Tapi meunyoe ka meuthon, kiban keuadaan cut, apa kiban keuadaan, ka habéh dukon, ka habéh dokto, beuhareuem hana kureueng-kureueng. Habéh tanoh nyang lampôh ka tandéh ka. Ngi tanyoe dah sakét, hana kureueng-kureueng dah, hana kureueng-kureueng dah. Nyoe lagée nyoe. Sama lagée tanyoe meukawen ka 12 thon hana aneuëk. Nyan tanpa sadar kita ketika itu seolah-olah Allah hana adil bak tanyoe. Kalau 3 thon lheueh tameukawen hana aneuëk, na ureuëng tanyong, kiban ka na raseuki? Gohlom, teungoh teumeu-useuha. Nyang meuubat-ubat jinoe, ngon meuubat gohlom. Gohlom geujok lom raseuki lé Allah Taala, kadang singoh geujok, nyoe teungoh meuubat-ubat jinoe. Jak bak dokto, jép pèe nyoe, jép pèe jih, meulampok jinoe. Nyan 3 thon, 4 thon. Meunyoe ka lingkeue 10 thon nyang ka laén na. Dak na dak lakoe tanyoe ikheun bak tanyoe, "Dek, ipeugah i Kota Cane na ureuëng peuubat, Dek, tajak lôn keudeh, hana tak jan lé kujak." Ka luka po-po tameulampok beuhareuem. Tanyoe gét-gét tameukawen hana sijih, hana payah meukawen, ka dua boh lahé ka. Watée Tapeugah lagèe nyoe sang-sang Tuhan kon sayang keu ureueng jih nyoe. Seolah-olah Tuhan meredai perbuatan mereka. Tidak, kakak. Hana nyan. Sama cit watèe sakét nyoe. Teungoh malam ilap inong keunoe umpot-pot. Padahai tanyoe teungoh tameungadu bak Tuhan tanpa kita sadari, bak watèe nyan kita sedang mengatakan bahwa Allah zalim kepada kita. Allah Tuhanku, pakon keu lôn that lagèe nyoe, ya Allah, ka sithon siteungoh kutanggong, ya Allah. Umong Nabi, oh, umong-umong ka habéh, ya Allah, na ngon peue kumubat lé, pakon keu ujeuen cobaan nyoe bak lôn sabé, ya Allah. Padahai ureueng laén na nyang na hareuta, pakon hana keu bak jih sigoe-goe lagèe nyoe, ya Allah. Watèe takheun lagèe nyoe sang-sang tanyoe meungadu bak Allah tanpa sadar tanyoe, bang. Seolah-olah watèe nyan teungoh tatudoh Allah bahwa Allah sedang menzalimi kita sebagai orang miskin. Kayok, peureulèe ureueng peuseumangat. Tanyoe keuh syedara nyang hana sakét peuseumangat syedara tanyoe. Teunang cut. Meunyoe na ubat puléh cut. Ka sibuleuen siteungoh ka, paki dak 2 thon cut meunyoe na ubat puléh. Rasai hana puléh. Meunyoe hana puléh cut, nyoe tanda Allah teungoh sayang keu cut. Tanda Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, cara Allah geupeuamphon na dua cara cut. Peugah bak ureueng sakét, ha. Na dua cara cut. Nyang pertama, geupeusadar ureueng tuha nyang geujok hidayah lé Allah Taala. Kemudian dia taat kepada Allah, memohon ampun kepada Allah. Ka nyang kedua, cara Allah geupeuamphon desya sidroe hamba, geupeusakét hamba nyan. Geupeusakét. Makin that sakét nyoe cut, makin le desya nyoe luroh lagèe ôn kayèe nyang ka luroh bak kayèe nyang ka maté. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad, oh lagèe nyan. Tapi bak cut na bèk takheun lagèe nyan. Cuba kalon lam kitab Irsyadul Ibad cut. Bèk lagèe nyan. Mapajan kukalon lagèe nyoe sakét lôn tangkurak ka surah laju. Tanyoe bak ureueng sakét bèk lagèe nyoe. Nyoe tanyoe tapi tanyoe. Lagèe nyan ji. Makin that sakét cut, makin le desya tanyoe amphon. Nyan cut pruet cut sakét. Kadang le that barang hareuem lah nyan cut, makai sakét pruet cut cut na. Maka redha dong. Lagèe nyan ji, tanyoe sakét oh bang, kon amphon desya bang. Teutap ngon dua mantong amphon desya, tapi bèk teumeunak. Tanyoe wajéb mubat dan juga wajéb redha dengan ketentuan Allah ateueh peunyakét tanyoe. Nyoe tanyoe kakak-kakak ibu lôn tuan ban bandum. Tanyoe keunong asam urat, tanyoe keunong usu buntu, tanyoe keunong reumatik. Kaék tamubat ban saboh alam maka. Tanyoe mubat-mubat ju peunyakét nyang na redha tanyoe. Insya Allah asam urat nyang na bak tanyoe jeuet keu nikmat pengampunan dosa bagi kita di kemudian hari. Maka tanyoe sidroe mukmin nyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, apapun yang diberikan oleh Allah, tetap itu berupa kelebihan dan nikmat daripada Allah itu sendiri. Apapun bentuknya. Ujian itu sebentar. Setelah ujian, maka dia akan menjadi nikmat bagi orang yang diuji itu sendiri. Lagèe nyan. Tanyoe gadôh pangkat ngon jabatan dipecat tanyoe. Watèe nyan ujian, siat ujian. Sabar. Di ketika sabar muncul di batin kita, maka gadôh jabatan itu akan menjadi nikmat kita di kemudian hari. Rot toh, agar Allah, agar tanyoe singoh hana le tapeutanggung jaweueb pangkat ngon jabatan di akhirat singoh. Maka geujok lé Allah Taala geucok jinoe supaya bèk brat that tanyoe di akhirat. Lagèe nyoe keu watèe sakét. Maka watèe sakét nyoe bang na amalan lidah bagi tanyoe bang, na amalan lidah. Peue amalan jih keu nyoe? Watèe teungoh brat sakét tanyoe, ha? Apa inong babah tanyoe keu nyoe? Ya Rabb, ighfirli. Ya Rabb, ighfirli. Nyan tong apai. Makin sakét, makin apai nyan ju. Hana carông basa Arab, teungku paki, teungku basa Aceh ju. Peue apai basa Aceh? Ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyoe teungoh sakét that pruet tanyoe umpan bai. Ampôn desya lôn, ya Allah. Pèh kali ku'uet, gohlom jikureueng-kureueng, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah, ampôn desya lôn, ya Allah. Nyan tong ji. Nyan tong apai, laki-laki ampôn tong. Daripada meuarang-arang lagèe suan tu daé. Ui, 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 ui. Daripada lagèe nyan, hana meupeue. Ampôn desya lôn. Ampôn desya lôn, ya Allah. Ampôn desya lôn, ya. Sebab pakon? Doa sidroe ureueng nyang teungoh sakét, ibu bapak, mudah diterima oleh Allah. Pakon? Karena batinnya ureueng sakét nyoe, ibu bapak, rasa harapnya kepada Allah luar biasa. Sama ngon doa ureueng nyang sedang teraniaya. Tanyoe teungoh malam, teungoh malam, bang. Tanyoe teungoh sakét, teungoh malam. Ilab sakét tanyoe teungoh malam. Aneuk tanyoe ka habéh teungeut. Inong tanyoe ka teungeut. Wajar jih teungeut, ka hék that dari uroe diuseuha tanyoe. Inan keuh teumpat tameungadu hana laén tok keupada Allah. Inan keuh taramah bantai tanyoe, tapicét tilam tanyoe, talakée amphon, ya Allah. Phon desya lôn, ya Allah. Nyan jih. Bék tacukée-cukée lé inong tanyoe, peue tacukée lom jih ka teungeut. Nyoe na siteungoh nyoe lakée meuáh bang, lakée meuáh bak ya. Na siteungoh tanyoe sakét agam sundek teumé. Oh. Nyoe bapak-bapak teungoh meunyoe sakét bak sundek-sundek. Bék bagah-bagah beungéh. Tanyoe sakét antu amphon desya lé Allah Taala, peue tadot inong tanyoe. Nyoe biôk salah inong pi sundek teumé. In kamoe inong nyoe kon kamoe inong meunyoe hana sundek lakoe kamoe, ék kamoe useuha. Ék kamoe useuha. Tapi meunyoe ka sundek-sundek, oh banci ma tanyoe. Oh. Nyang untông gét akai inong tanyoe, meunyoe hana gét itinggai mukulat tanyoe lam tika. Bak tanyoe sundek jih. Saba-saba anda sakét na. Allah Tuhanku, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah, puléh lé ya Allah. Nyan tong apai. Dah ya. Kemudian nyang keupeuet kheun lé malaikat Jibril, "Muhammad." Na lôn tuan ya Allah, na lôn tuan Jibril. Peugah bak umat gata siat Muhammad. Ureuëng nyang hana seumayang Muhammad, meunyoe meuninggai, bék bi peukubu Muhammad bak jirat, bak perkuburan, bak makbarah perkuburan ureuëng nyang seumayang. Pakon? Keutika ureuëng hana seumayang dipeukubu inan, watée geuadeueb lé Allah Taala, bak watée nyan ureuëng nyang seumayang pun akan terkena uap daripada azab yang Allah berikan kepadanya. Maka ureuëng nyang hana seumayang beuaséng jih. Nyoe ibu-ibu, bapak-bapak, ya abang-abang, tuha peuet, teungku imum, ketua pemuda, lorong, anggota-anggota tuha peuet, nyoe singoh ukeue, singoh musrembang ukeue, singoh mupakat-pakat ngon kicik. Mita tanoh biôh teuk geuh nyan. Oh, ujoe-ujoe keu mupakat-pakat geuh nyan. Jih hana peureulée luwah doh, ha, biôh untông. 15 kali 20 ka jeuet na. Tapi lôn deungoe bunoe na tanoh hibah, bunoe tanoh wakaf untuk desa, peugét noe nyan ju. Nyang khusos keu ureuëng hana seumayang. Oh. Tapi nyang lagak meunyoe tanoh ha, keu meunyoe lagak meunyoe tanoh ha. Blah neuen teumpat peukuburan ureuëng nyang seumayang, blah wie teumpat peukuburan ureuëng hana seumayang, bak teungoh jalan, nyan lagak na. Boh pamflet beurayeuk, tuléh dari semen. Khusus perkuburan orang yang salat. Blah nyoe tuléh saboh teuk. Khusus perkuburan ureuëng nyang hana seumayang. Kadang ureuëng sadar ngon pamflet, oh sadar ureuëng. Sebab ureuëng sadar hana teuntée jih, hana meucéh dari ceuramah, kadang baca pamflet, oh sadar jih. Ban dibaca, "Oh ya Allah, ya Tuhanku, na peutakarat tinggai seumayang dah." Meunyoe blah nyan tanyoe teungoh, oh hadeup dah rasai. Ha, soe jak saweue tanyoe. Raya tulisan ni beurayeuk. Dan iji meunyoe ijak meu'en-meu'en ngon inong, inong bisa dimuayang ngon lakoe. Ayah hai. Tanyoe teungoh blah toh. Blah peue? Kon blah wie, blah neuen. Aséng nyoe ka, mak oh. Seulama tiwoe rumoh ka hantom lôn kalon sujut meusigoe. Blah toh nyoe teungoh blah wie. Mangat teuntée teungoh uku-uku bak neuen mina, tang uboe triang ata nyoe. Inong nyoe bisa marit ngon lakoe. Tapi lom meunyoe tanyoe blah nyan teungoh itanom di awak, ngon lakée meu'ah bak tanyoe. Lôn, oh, na kujak-jak uroe raya keunan dah. Lôn uroe peuintak, dan kujak teungoh lôn uroe raya, na kujak-jak lé dah, na malée lôn kujak. Meunyoe roh blah nyoe tanyoe bang, soe jak saweue tanyoe, ha? Bék ureuëng laén, aneuk tanyoe gri bulée jak saweue tanyoe. Uroe raya ijak aneuk tanyoe keunan jak siram. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe jalan. Lewat ngon ni, imuayang ngon aneuk tanyoe. Hana peue ka siram lé ayah ka, ka angoh, ka angoh ikeu ni. Kon cayée dak buet tau. Kadang ngon nyoe sadar ureuëng. Han geubi peukubu. Ureuëng nyang hana seumayang han geubi peukubu bak peukuburan ureuëng nyang hana seumayang. Nyang seumayang ha. Cayée gak gara-gara jih. Maka ya abang-abang lôn nyang hana seumayang bang, seubeutôi desya seumayang untuk awak nyoe, tapi watée diazab kamoe-kamoe keunong teungoh. Kon awak nyoe dong. Maka nyoe adik-adik nyang seumayang pakat bang-bang nyang seumayang, bang seumayang bang. Mapu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hancô lôn teungoh gara-gara bang. Maka manco kah, lôn hana seumayang, lôn tong ka Allah Taala, peue urusan kah? Beutôi, bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah, bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe, bang, ipula ma bang binéh lôn cayée lôn. Seumayang, bang. Seumayang. Ayo. Seumayang, ah, seumayang, ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagée nyan cit. Peureulée seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tatamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe ka mupalét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe na. Perawat atu gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut tau. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap, mengucap tangkurak kah deungon kumeuapai. Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak meuupat bagi teungku, meuupat-meuupat ju. Seumayang bék tinggai. Majeuet lagée nyan teungku, dak hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meudicok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob tak desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Iya, nya ji. Nyoe nyang cok ata gob tak desya. Nyang kheun keu gob tak desya. Inoe nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng dua tanyoe tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nyan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia kerat teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah mah pancuri lam tamah. Hai meunyoe lagèe nyoe pancuri rasa lôn, oh roh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udép lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyan keuh bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pèe keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watèe nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bèk ka sambông lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita. Po seumayang lé. Po, berarti po bajak seumayang, po balek lam, po balek lam tu bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilèe, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, ha, balek lam. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lam. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gèt dah reubeudaka, ha? Kheun keu gob nyoe seumayang hana? Ah, dong kurak agak, ha. Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udép mah beuadé, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bèk tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? A, a, a. Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu lé tanyoe, iseu op. Hana iseu lé, iseu op. Wak puan ner je. Geuh nyan. Dah ya? Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab, "Muhammadun nabiyyi," amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagèe tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Oh, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan, nyan jih. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udép dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udép dalam donya nyoe. Nyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameuceungam ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupake sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat bang, nyoe lakèe meu'ah malam nyoe. Lakèe meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thon-thon politik lagèe nyoe. Tanyoe jinoe lagèe nyoe bang udép oh. Pilihan boleh berbeda, nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju hana masalah. Ka meupadit? Lôn namboi lhèe bang. Ka namboi dua, ka namboi peuet. Ibang, lôn gohlom na. Jadi, yue kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bèk tapeubrok si jih, tapeugèt si nyoe, tapeugèt si jih, tapeubrok si nyoe. Dan tanyoe nyang ék bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watèe tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si 5, 10 thon jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyang keuh nyan, yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada, nyoe tugaih lôn tuan, tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagèe nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam peurtanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit hana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet peumilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bèk na sogok seumogok. Jok, tarék, listrik ijok. Bék na, dak jeuet bék na. Pakon? Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Ureuëng jok, ureuëng cok sama-sama lam nuraka teungoh. Han deuk aneuëk tanyoe, bang. Hana deuk aneuëk tanyoe meunyoe han tacok péng 200, ha. Hana maté ceukang awak inong tanyoe meunyoe hana cok péng 200, ha. Piléh. Piléh lagée na droe tanyoe. Gét nyan jih. Nyoe nyang gura kon nyan doh, meunyoe na seubahagian na jih dicok, nyoe dimat, jih ditarék, nyoe di, gali gamen ma tanyoe. Ha? Bang, bang, ho bang, gohlom, gohlom nyoe. Ban saboh keuluwarga, kak, kak, kah di rumoh gohlom, gohlom. Na gohlom na nyang trok-trok. Bak lôn dong teungoh bang. Padit droe bang lam keuluwarga bang? Peuet. Abang cok péng 800. 200 sidroe. Alhamdulillah, insya Allah, enteuk bang woe, enteuk bang beungèh bak kak, kak, kah, enteuk bak kah nyoe top. Gét bang. Lhèe uroe lé nyan trok ma ureueng laén, bang ho bang, hana lom. Jih ka habéh. Kon meugeulanteu dah. Allah ya Karim. Bèk lagèe nyoe bang. Bèk lé. Taki cit tanyoe jinoe Teungku, supaya glah di akhirat singoh Teungku, watèe meumiléh seumayang istikharah tanyoe. Seumayang istikharah tanyoe. Nyoe peumimpin tanyoe di nanggroe tanyoe, umpama presiden tanyoe, soe nyang paleng gèt, nyang terbaik untuk jadi peumimpin tanyoe. Talakèe tulông bak Allah Taala, soe nyang paleng gèt, peudeuh ya Allah. Soe nyang geupeudeuh lé Allah Taala, nyan top. Walaupun meunurot tanyoe hana paih, nyan ju top. Sabab pakon? Na peutanggung jaweueb di akhirat singoh. Ditanyong lé malaikat, sabab ureueng nyang tapiléh nyoe, bang, apabila dia bermaksiat dengan pangkat dan jabatannya, nanti akan kita pertanggungjawabkan juga pilihan kita itu di hadapan Allah. Nyoe tugaih lôn peugah, boh, nyoe tugaih lôn peugah. Awak nyoe malam nyoe patéh jeuet, han jeuet. Patéh jeuet, han, hana masalah. Ilôn untuk glah lôn di Padang Mahsyar singoh. Tugaih lôn peugah. Ha, lagèe nyan. Meunyoe lôn, trok piléh keuchik di gampông. Piléh keuchik, ilôn kuseumayang istikharah. Ya Allah, toh nyang paleng gèt. Padahai nyoe baru-baru nyoe kon na piléh keuchik lôn keupada toh nyang ka u likot. Seumayang istikharah lôn, kemudian lakèe bak Allah Taala, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutunyok, ya Allah, toh nyang paleng gèt nyoe bandua syedara lôn, ya Allah. Nyang i oh bandua syedara lôn bandua gèt. Toh nyang paleng gèt meunurot Droeneuh, ya Allah, jeuet keu pimpinan gampông." Malam phôn hana deuh. Malam keudua bandua deuh. Bandua meukupiah ma bandua deuh. Uroe keulhèe kuhayak bandua. Bandua deuh, bandua kuhayak. Ban trok lam kama ubit ah, lam kama sakratul maut ah. Nyoe keuh nyoe nyang deuh binyang-binyang seuleusai. Meunyoe deuh sidroe, sidroe lôn tap. Keupeue lagèe nyoe? Kon lôn kon han, kon lôn peurusak suara, han lôn keuchik, han lôn jih, han lôn nyoe. Soe nyang teupiléh, nyang keu nyan ata lôn. Berarti nyoe bunoe untuk peuglah lôn idéh. Nyan dong lôn. Geuh nyan, nyoe kon maksud lôn pakat awak nyoe beulagèe lôn. Lôn nyan cara lôn untuk supaya singoh dak jeuet beuglah tanyoe di Padang Mahsyar. Nah ya, abang apak lôn tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seumayang bèk tinggai. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, peue padit kau? Lah ma, oi ka poh 11 kau. Ai awai keu. Na kupeugah teulat poh 11 lôn kheun. Ureueng nyang paleng takot keupada desya, dilèe, dilèe, dilèe. Nyoe mantong kaitan jih, mantong kaitan ngon nyang keudua. Allah menyembunyikan kemurkaannya di dalam kemaksiatan seorang hamba. Mantong nyan, gohlom nyang keulhèe nyoe. Kadang hana trok nyang keulhèe malam nyoe, nyang keudua nyoe. Teungoh sambong lé gurèe-gurèe tanyoe nyang keulhèe, nyang keupeuet na. Nah, ya. Dilèe di kota Basrah, di kota Kufah, ada seorang pemuda yang begitu takut kepada dosa. Nama beliau Ibrahim, Sabit bin Ibrahim. Sabit bin Ibrahim. Nyoe adék-adék lôn nyang na di dayah, dek. Adék-adék lôn nyang di pesantren, dek. Mungkin cerita ini, nama ini tidak asing pada telinga kalian. Sebab nyoe cerita-cerita kayém gurèe-gurèe tanyoe sampaikan bak watèe tanyoe teungoh geuseumeubeuet di dayah-dayah. Jadi Ibrahim bin Sabit, Sabit bin Ibrahim nyoe ibu bapak, gobnyan sidroe aneuk muda bang yang begitu takut kepada dosa. Teungoh geujak, ketika sampai di pinggiran kota Kufah, inan na saboh jalan, na saboh jalan. Binéh jalan nyan na keubun apel. Luwah keubun apel, dipagar rapat. Lagak keubun apel nyan. Jadi bak apel nyan na nyang dipula bak binéh pageue. Di binéh pageue. Jadi watée masak boh apel nyan ibu bapak, hana meuteumé pot boh apel nyan rhot ateueh jalan na meulampa. Le, meutabu ateueh jalan. Jangankan manusia, unta ka beu-beu até pajoh nyan duek le. Nampak? Saban lagée tanyoe pula drin binéh pageue. Ha? Nyoe pageue. Nyoe lampôh tanyoe. Nyoe lampôh syedara tanyoe. Tanyoe tapula binéh pageue. Bak lam lampôh tanyoe. Deun lam lampôh gob. Nyang paki nyan. Biasa. Nyoe bak nyoe. Drin. Deh, deh. Siblah keudeh. Até rhot boh drin cayée tanaman gob. Nyoe kalau hana idhin ureuëng po lampôh blah nyoe bang rhot drin tanyoe u barôh, wajéb koh tanyoe siteuntang pageue. Meunyoe hana, zalim tanyoe bak syedara tanyoe. Tanyoe bék tamita mangat ateueh peunderitaan ureuëng laén. Tanyoe sama muslim han jeuet lagée nyoe. Lagée nyan. Jadi nyoe pageue, nyoe pageue. Mai lôn teungku, lôn kupula bak tanoh lôn teungku. Kemudian jih tanoh jih blah jih. Nyan cabeueng drin lôn kon bak tanoh jih, di ateueh jih, bak tanoh jih, di ateueh. Iji tanoh jih barôh, jadi di ateueh. Lagée nyoe bang, nyoe huköm. Tanoh ham nyoe ka tatarek mete lagée nyoe bang, nyoe ata tanyoe, nyoe ata tanyoe. Nyoe dari noe trok tujoh lapéh langét ideh nyan ata ureuëng po nyoe. Trok tujoh lapéh bumoe ata ureuëng po blah nyan. Peue mantong nyang na di ateueh nyan, meunyoe ata tanyoe tarek keunoe. Maka tanyoe kaya, umpama tanyoe kaya, nyoe jalan, jalan rayeuk, nyoe tanoh syedara tanyoe. Kemudian inoe tanoh tanyoe. Tanoh tanyoe hana akses jalan keudeh bak jalan rayeuk. Tanyoe kaya, tapeugöt jumatan dari tanoh tanyoe keudeh, tapeulingkeue tanoh syedara tanyoe. Jeuet? Han jeuet. Pakon? Meulingkeue tanoh gob. Manyam peusawat lewat-lewat lam rumoh lôn, teungku, ateueh rumoh lôn. Ah, pagab teuh, pagab. Soe tam, na lôn tam. Nyoe ata peukara nyoe deh. Teuh nyareng ateueh ha. Maka ikeue ho, nyoe keuh. Untuk supaya tanyoe beumangat udeb, paki syara jih teungku. Na syara bak lôn. Nyoe bak drin binéh pageue. Nyoe deun lam lampôh nyoe na, lam lampôh gob na. Hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang noe lé. Peudeh. Nyoe boh drin ka masak bang. Jadi bak ata lôn. Lheueh nyan cabeueng siblah bah blah bang. Ah, jadi ibang bang boh jambo lampôh bang saboh. Lôn kuboh jambo lampôh lôn saboh. Drin nyang rhot blah blang, bang cok keu bang. Drin nyang rhot blah lôn kucok keu lôn. Drin nyang rhot bak pageue, bak teungoh-teungoh pageue tameusiawai-awai bang. Soe trang sente nyan cok. Nyoe meunyoe lagée nyoe syara taboh bang, aman udeb tanyoe. Ureuëng po lampôh blah nyoe mangat. Dak cayée bak pisang itingkeh lé boh drin hana jikeuhai. Oh, nyoe kon masalah nyan dah teungku dah. Ilôn lagée nyoe bak drin lôn teungku kan. Bak jih tong teungku blah lôn teungku, deun ni blah gob mandum teungku. Entu lôn boh jambo lôn pukul kumi utom inan. Gé nyoe mudah. Paki jarai, hôi ureuëng po lampôh blah nyoe. Bang. Dua jambo. Dua-dua nyoe. Jadi, nyan bak drin, bak drin lôn bang. Deun lam lampôh bang mandum. Maka mungkin kupeudong ideh pukul kumi urat i. Nyoe dah peudong dua-dua dah nyoe. Lheueh nyan takumiet simalam sapo. Gé nyan iji. Bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang simalam, lheueh bang simalam, lheueh nyan lôn simalam, lheueh lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam. Lôn simalam, bang simalam, bang simalam, lôn simalam, simalam, bang simalam, lôn simalam, lôn simalam, bang, bang simalam, lôn simalam, bang simalam, simalam, bang simalam, bang simalam, lôn lagée nyan. Sampai habéh boh takumiet bang. Rimueng bék teumeuasa, jeuet. Aman. Lagée nyan cara i. Ilmu cubit daging beuna. Tanyoe nyang keu nyan nyang han tatem. Bék an tayue boh jambo blah nyan kadang rhot boh drin tanyoe blah lampôh icok lé aneuëk ureuëng po lampôh bak jaroe tatarek. La ilaha illallah. Nyan beulagée nyoe jih udeb beumangat. Nah, ya. Kemudian yang kedua, tujoh lapéh bumoe nyan ata ureuëng po bak nyoe tanoh ha. Peue mantong nyang tateumé lam tanoh jih ata ureuëng po tanoh ha. Kon tanyoe, nyoe umpama, nyoe umpama. Jak ureuëng po tanoh bak tanyoe kon. Dek, na keureuja kah hana, bang? Ka bri uroe ka na keureuja rukok na ngopi-ngopi, bang. Pancung-pancung bak awak lakée sabe-sabe ka malée malu, bang. Toh sabe, hoh, meusigoe hantom. Malée lôn, Bang. Na keureuja. Ngon Bang na keureuja ka tem? Peue keureuja, Bang? Kueh mon, ék kah? Kueh mon, Bang. Kueh mon. Ipat, Bang. I rumoh Bang, deh. Paki ongkoh, Bang. Ongkoh lagée bak gob. Man bak gob paki. Meunyoe bak gob biasa ongkoh sineuk kueh, sineuk ongkoh. Oh, biasa lagée nyan kan? Sineuk incin kueh, sineuk ongkoh hi. Kan? Dua neuk incin, dua neuk ongkoh. Lhée neuk incin, lhée neuk ongkoh, peuet neuk incin, peuet neuk ongkoh. 10 neuk. I Bang peureulée 10 neuk, 10 neuk incin, 10 neuk ongkoh. Kiban meunurot kah? Ék kah? Oh, jeuet, Bang. Ikah kacok incin, kacok ongkoh nyoe. Ma incin mon ho kumé, Bang. Ha, tu'oh lôn lagée ureuëng lagée kah, ha, kadang keuneuk tok-tok bak takue, ha. Ilôn ongkoh dong, Bang. Ah, ongkoh. Incin padum sineuk? 100. 10 neuk, 1 juta. Berarti kakueh ju 10 neuk incin, 1 juta gaji kah. Gét, Bang, jeuet, Bang. Deal, deal. Pajan ka mulai keureuja? Beungoh singoh, Bang. Meukarat tau. Maju pinjam 100 ilée. Awai dak pinjam. Keudè macik jih kai keureuling-keureuling lôn ka utang lé dak inan. Hana padé kulewat lé awak nyan. Oke, jeuet, jok péng 100. 100 tu. Lhée uroe bang seutik keureuja bang. Tenang dong. Lhée uroe bang ah. Ha, mulai takueh tanyoe, seumangat takueh. Siuroe lhée neuk incin. Ka lhée gaji 300. Takeuneuk kueh nyang keupeuet, i ka meurumpok. Meurumpok meuhbe nyoe. Gasa. Peutarah ngon i kuneng, oh kuneng. Ui, meuh ho gasa rak oh. Tasampôh bak bajée kuneng. Nyoe sapo meuh? Nyoe ata ureueng po tanoh. Bék pura-pura sakét pruet taculok lam tiliweuet taék wateuh tanyoe taék peubloe bak sinan. Ha, hareuem tapajoh. Ata ureueng po tanoh ho. Mata nyoe tukang teumé teungku mupakat ngon ureueng po tanoh teuk paki cara i. Paki cara dan pakat teungku. Ah, pakat, paki cara pakat-pakat. Musti lôn peugah beutrok bak ayat nyan teuma. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hoi ureueng po tanoh. Bang. Noleh bang. Na lôn teumé sipeue-peue lam tanoh bang, bang. Tapi hana kupeugah peue. Paki malah cit lagée nyan bang. Meunyoe jeuet bagi dua baru kupeugah peue. Kon ma peue ma bagi dua ma lam tanoh bang, ata bang beutôi lôn tukang teumé. Ai kah kon kupupah, tayue pupah bak lôn. Meunyoe han ban tem bagi dua bang, kucok dabeuh ho bang, kutanom pat laén bang mita keudroe bang. Nyoe meunyoe bang tem bagi dua bang raya kan bi raya lé bang. Apanda tapo-tapo dia bang. Oh. Raya bang, ilôn gaki anju kudong lé bang. Oh gata bang. Tok tok. Peue lé pokok ina peue bang. Jeuet bagi dua. Ka jeuet bagi dua. Baik lé kuat mita kuitansi ngon materai lé. Nesa tau. Cok materai 10 rubit, lé minang ubat serak teken bagi dua teken. Nah, bang inoe bang, beukeunong materai biu bang. Bèk teungoh bang jih, keunong materai. Tapeuteubiet lam siliweue ha bang. Yue rumpok tanoh meutok-tok jaroe-jaroe. Oi, gasa tapakacok. Oh. Dalam bang, ilôn pian laju kumarit lé do bang, oh, pagi untuk bang, oh. Jinoe bèk lé ka keureuja. Dari pagi jih bang tajak aju jinoe tak peubloe. Malam nyoe tabeurangkat u Banda nyoe. Entah pandai apa-apa nyoe, hana nyang barô nyang teukheun. Angkat nyoe deh. Maju. Beurangkat nyoe meulaboh jak peubloe. Ngon peue tajak bang Honda, masa ngon grek até loi kah jiôh, hei. Beurangkat meulaboh. Inoe meulaboh Cina meukat meuh peue Aceh? Aceh, Aceh. Jak keunan bak toko jeumeu. Abang, nyoe padit yue meuh mau. Peue bang, oh? Buta bang, kok meuh ha? Maksud lagèe nyan. Ibalek-balek lé ureueng peubloe meuh, ibalek tanyoe ka seumangat na. Malam nyoe beurangkat. Nyang hana cit telepon tu inong tanyoe, yue meukeumah-keumah dabeuh tanyoe biu-biu ah. Balek-balek. Nyoe kon meuh bang oh. Tanyoe kadang malam kalon malam tanyoe. Ma peue nyan? Nyoe boh céng Beulanda bang oh. Tuwoi puwoi tinggai bang. Kon boh céng Beulanda kon tateunak ureueng kueh mon. Boh céng Beulanda mutang mi Honda dia peubloe keunoe. Peugah meuh. Ilôn pak kuteupeue bang. Pakai kuitansi lom boh céng Beulanda. Meunyoe tanyoe deh, lumpuh, bisu, tulo, pulang. Teungoh ipreh lam kama ikheun, teubayang tanyoe teungoh peue. Teungoh peue jih lam kama ipreh tanyoe. Tanyoe cit kuto pikeran tanyoe. Kon teunyu udah teumbak ih ha. Bojok ujoh mak ibabah lom lam au. Kon nyan bayang tanyoe. Tapi Sabit sedikit pun hana teuingat keunan. Nyang na ragu Sabit pat watée trok bak muka pintoe kama. Nyan ragu Sabit. Trok bak pintoe kama. Tulo, bisu, buta, lumpuh. Trok bak pintoe kama. Kheun lé Sabit kujok saleuem peue bék. Han lôn jok saleuem hana adab. Lôn jok saleuem tulo. Adak teudeungoe paki seuôt bisu. Paki untông lôn ya Allah. Kujok peue bék, kujok peue bék, kujok peue bék, bék kujok, kujok. Ah, kheun lé Sabit kujok ju. Kheun saleuem ju. Teukeudi hana seuôt ijih deuh kon na malaikat lam rumoh tukang seuôt. Assalamualaikum. Meunan geukheun lé Sabit, "Assalamualaikum," tanpa disadari oleh Sabit ketika itu, ibu kakak lôn tuan ban bandum, suara sayup-sayup seorang perempuan terdengar menjawab salamnya dari dalam. "Alaikumussalam." Teukeupak Sabit. Ai di musu malah ya. Peusalah kama lôn kadang. Kadang na nyang laén. Yah tuan mantong duek inan. Kheun lé Sabit. Musu. Kon janji bunoe bisu. Nyoe ka iseuôt saleuem. Kadang na kama laén. Manjé pih peugah. Lagée nyan geutulak pintoe lé Sabit. Laju jaroe sidroe ureuëng inong geusambot jaroe Sabit dari dalam. Lakoe nyan. Maken teukeupak ai di mumet malah nyoe. Janji lumpuh. Dalam keadaan ragu Sabit ketika itu berjalan ke dalam, ataupun dalam keadaan menundukkan kepalanya. Inong gobnyan geutarék dari dalam, dari luwa mé u dalam. Keunoe bang, duek bak binéh teumpat éh dua-dua, yang namun Sabit tak berani memperhatikan wajah daripada sang istri tercintanya ketika itu. Teungoh duek nyoe keuh geukheun lé Sabit watée nyan. Dek, nyoe basa tanyoe, ai baru-baru kon dek tahui. Baru-baru. Engkeu nyan, awak nyoe nyan, nyan cit. Nyoe baru-baru adek. Di ateueh nyan ka tuha biôh ayah ih. Ka tuha biôh teuh apak ih. Ka na meucucom padit droe nek ih. Di ateueh nek ih arwah nyoe. Di ateueh arwah nyoe oh hana lé. Nyang ka habéh ha. Jadi kan, panggilan itu seiring waktu berganti, dia akan berubah dengan permintaan waktu itu sendiri. Ya kan? Hana tanyoe nyang ubah ka, nyoe awak nyoe nyang ka rasa, nyang dilée watée-watée jameun-jameun dilée abang tahôi bak lakoe tanyoe. Jinoe ka ayah ilée pajan teugantoe ayah, ya hom. Ah. Na turi ha. Memang itu bukan direncanakan, keadaan yang merubah panggilan itu. Oke, nyai. Saban lagée tanyoe dek jameun, tanyoe jameun. Jameun tanyoe dilée teuh ubit-ubit tanyoe teutahôi ngon tanyoe ngon. Jak maén gatok ah. Ngon. Jak maén gari ah. Di ateueh tanyoe biôk jinoe, nyang di baru-baru tanyoe jinoe. Na nyang baru-baru di ateueh tanyoe kon lé ngon. Eh bro. Eh guys. Friend. Jojo. Ka gaya biôk. Nyang baru-baru jinoe kon lé friend, bestie. Eh, lôn bestie, ya, lôn pike peue bestie. Kirai kawan akrab, teman dekat. Bestie, friend, bro, guys, ngon sama. Berbeda lafaz satu makna. Nyan jih. Iji walaupun beda, jeuet tapakée bandum, tapi peureulée taingat bang, na yang berbeda lafaz tapi satu makna, namun tak bisa kita memakai keduanya. Toh, hewan ngon binatang. Binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Nyoe bék hewan atek ilée boh, bék lam mantik ilée. Hewan tanyoe ilée. Hewan, binatang, binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang. Tapi hana tapakée bandua, padahai hewan nyang keu binatang, binatang nyang keu hewan. Hana tapakée bandua, bak toh hana tapakée, bak doto hewan. Ujoe tuka ngon doto binatang. Seulamat tanyoe ah. Teutelepon, ya. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto hewan, Pak?" "Gampông kamoe, Pak, na leumo habéh sakét, Pak. Bisa, Pak, hadir, Pak?" "Insya Allah." Tapi ujoe balek. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Bapak dokto binatang, Pak?" Peue seuôt, "Kureueng aja kah." Padahai binatang nyang keu hewan, hewan nyang keu binatang sama. Pak beda. Itulah, ya. Pandai-pandailah menjaga lisan. Sebab lisan tanyoe saghirul jirmi, azimul jurmi. Kecil bentuknya, tapi besar akibat yang dikeluarkan oleh lidah itu sendiri. Abang, bapak, ibu, tuan bandum dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, geukheun keu lé Sabit watée nyan, Dek. Pakon trok até ta ayah kah ipeungeut lôn? Peungeut pakon, Bang? Peugah kah bisu, teukujok saleuem ka seuôt. Peugah kah tulo, Bang. Seubeutôi jih ayah kon dipeungeut, Bang. Geupeugah lôn lé ayah buta, Bang, benar, karena mataku tak pernah kupakai kepada sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Geupeugah lôn tulo beutôi, Bang, karena geulinyueng hantom lôn deungoe perkataan yang dimurkai oleh Allah. Geupeugah lôn bisu juga demikian, Bang. Lidahku tak pernah mengucapkan ucapan yang dimurkai oleh Allah selain daripada membaca Al-Quran dan hadis Nabi. Na cit geupeugah lé ayah lôn lumpuh bunoe, Bang. Nyang keu kamoe mèt kah bunoe. Nyang beutôi, Bang, geupeugah lôn lumpuh karena jaroe lôn hantom lôn mat nyang geupeuhareuem lé Allah, dan kakiku tak pernah melangkah ke tempat yang dimurkai oleh Allah. Barô keu watée nyan, ibu bapak, Sabit geumbira teukalon geukalon bak muka inong gobnyan, bak wajah inong. Hana malée Sabit geupeugah watée nyan peue? Istriku cantiknya bagaikan bulan purnama di tengah malam gelap gulita. Lagak dak inong Sabit, Bang? Lagak, Teungku, lagak. Dubna lagak ai, Teungku, pokok ikon lagée inong tanyoe. Nyan dong. Inong lôn lagak, Teungku, inong tanyoe kon lagak, Bang, lakée meu'ah kakak, lakée meu'ah kakak nyoe deungoe madé inong lôn gura jih buet nyoe. Inong tanyoe kon lagak doh, peucit beudak jih ha lagak. Inong tanyoe ha lagak, inong tanyoe karena beudak ha, beudak ha lagak, keubeutulan beudak ha iduek bak muka inong tanyoe, maka inong tanyoe lagak. Kon inong tanyoe lagak, beudak ha lagak, beudak. Dak bak kaméng iduek lagak jih kaméng. Lakée meu'ah kak, lakée meu'ah kak. Nyoe kon lôn kheun keu awak nyoe kon. Tapi nyang keu nyang keunyataan ni, meunyoe takeuneuk kalon wajah asli inong tanyoe lagak ngon hana lagak, au jok kalon. Watée pajoh bu sawo lam puasa, au jok peurati. Nyan keuh nyan nyang oi inong tanyoe. Teuh beudôh éh ha. Jok kalon. Ôk keuribu. Mata kumong. Idong kumang. Kalian nggak percaya kalau TWS 20 ribuan ini sudah ngegas banget nih, aku buktiin. Mata kumong, idong kumang, mi nyang ojok teuceurungkot inan. Masak meuceulak ada gulé-gulé dan meuminyeuk ai. Ina, inyoe malah beuntuk ida peugah. Dan tanyoe bék tapike inong tanyoe lagée nyan, tanyoe ka timang dak, Bang? Loh ma tanyoe bak kaca na lagée rupa ureuëng. Iji bék tapeubrok inong tanyoe, tanyoe seolah-olah lagak tanyoe. Kan? Iji udeb ma beurade. Iji sesuai ji inong tanyoe model lagée nyoe lakon dan model nyan ji. Ujoe loh tanyoe. Janggot meusipreuk, bulée idong meutabu. Ujoe kali. Ganya ji. Nah, ya. Tak lama kemudian, ibu bapak, beliau berdua ini hidup dalam keadaan mawaddah warahmah dan sakinah. Hana treb beliau berkeluarga. Allah karuniakan seorang putra kedua mempelai wanita dan laki-laki ini, yaitu seorang putra yang ilmunya memancar ke seluruh dunia, yang dinamakan di kemudian hari Nu'man bin Thabit, yang lazim tersebut jinoe, ibu bapak, Imam Hanafi. Pendiri mazhab Hanafi. Pakon Imam Hanafi lahé bak awak nyoe dua? Karena ayah dan ibu Imam Hanafi sama-sama menjaga diri, takut kepada Allah untuk melakukan dosa. Maka nyoe adék-adék nyang gohlom meukawen, dek. Meunyoe tanyoe tajaga droe tanyoe, adék, insya Allah, Allah akan menjaga jodoh kita di kemudian hari. Dan keturunan kita juga akan ikut dijaga oleh Allah. Maka nyoe adék-adék lôn nyang gohlom-gohlom meukawen, dek. Uroe raya singoh bék lé jak meugaleh-galeh, ha. Oh. Bék lé, ha. Mé lé u Kuala Bubon deh, mé lé keudeh u Blang, bék lé ya. Nyoe ingat dek, kalau nyang tamé nyan dek kon inong tanyoe, bukan itu yang menjadi istri kita nanti, yakinlah calon istri kita yang disediakan oleh Allah juga sedang dibawa-bawa oleh orang lain. Geuh nyan jih. Mak, oh tanyoe rasa inong tanyoe calon inong nyang mé-mé dek gob. Ha, meunyoe han bék mé aneuk gob. Geuh nyan jih. Tajaga droe tanyoe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Geuh nyan. Yakin keu awak nyoe, ah? Uroe raya nyoe teungoh di WA tanyoe, "Bang, lebaran ni JJ kita, Bang." Jawab SMS, ha, balah ju WA, "Tidak, tidak." "JJ lah kita, Bang, kayak orang-orang ni." Hana payah, di rumoh nan nyoe. Lheueh meukawen teungoh, ho keuneuk jak kumé. Bot-bot bijéh kumé kah teungoh, dondang dong kah. Lagèe nyan jih. Ijih tanyoe dek, meunyoe hana tatem jak, meunyoe hana tatem jak, kon dua boh laba tanyoe. Dua boh. Dua boh. Pertama, tanyoe tajaga droe, Allah geujaga jodoh tanyoe. Nyang keudua, hana habéh péng. Oh. Nyoe kon masalah kriet, ho kon masalah kriet. Hana habéh péng tanyoe. Habéh cit péng 700, 800, meusijuta habéh cit, ha. Oh. Nyang tamé ban salot teuma, peue taba, peue oh jih. Pajoh mi dek jeuet cit geuh ni. Kèe beumanok na masalah doh hai geuh ni. Nyang gohlom piôh bak barang jih biôh, bak silikon nyoe biôh, tamah jih biôh. Nyang tupah seumula mah tanyoe. Cayé, induek jaroe cayé. Sinaleh padit inoe. Sinaleh padit tupah seumula. Inoe na meunaleh. Padit cit. Meuamah. Meuamah. Meuhektar. Ha. Meunyoe sijuta meugunca. Meunyoe sijuta padit gunca, sigunca. Sigunca. Rasa lôn meupeuet uroe habéh, ha? Peuet uroe, ha, rasa lôn peuet uroe, ha. Man peuet uroe nyoe gukée nyang tasubée lam leuhop, ha? Mahan ijui. Mumpung leuhop inan. Nyan watée jak ngon jih hana sakét, ha. Woe inan ningok-ngok. Ka habéh péng seumula. Mak tanyoe maté han tajok. Jih beutôi, nyoe kon masalah kriet, dek, kon masalah kriet. Nyoe kon kriet. Peue cit? Kalau seandai oh jih inong tanyoe peusijuta nyang lam babah tajok keu jih. Tanyoe inong agam lakoe lebih mementingkan istri dibandingkan diri kita. Tapi takot tanyoe kon nyan. Cinta di awak kawin di urang. Nyoe nyang santiang udeb mau. Paket tanyoe habéh, masa tanyoe habéh, péng tanyoe habéh. Di akhir ujung ceritanya nanti, ketika duduk di pelaminan, dia bersanding dengan orang lain. Oh, ya Allah. Ya, ya, jih tega inan kata, "Teganya dirimu." Oh, tega. Akai nyan adik-adik. Meunyoe inong tanyoe pasai, bahkan dalam agama tanyoe, tanyoe lakoe han geubi kriet bak inong tanyoe. Han geubi kriet bak keuluwarga. Han geubi. Na péng tanyoe 4 juta. Sijuta tajok keu fakir miskin. Teungoh deuk-deuk. Nyoe takirém péng u Palestina sijuta, umpama jih awak memang teungoh meukarat dak ideh peureulée péng. Sijuta. Sijuta. Nyan ideh teungoh meukarat jinoe. Kemudian sijuta tajok mak keu perang fisabilillah untuk bantu awak Hamas. Kemudian nyang keulhée untuk memerdekakan budak sijuta. Kemudian nyang sijuta tajok keu keluarga aneuk peurumoh tanyoe di rumoh. Antara peuet amalan toh nyang paleng rayeuk pahala. Lebih besar pahala yang kita berikan uang sejuta kepada keluarga dan anak kita di rumah. Lagée nyoe geukheun lé Nabi. Maka hana peue kriet tanyoe ngon keluarga. Tanyoe lakoe nyoe bang ladang amal tanyoe nyang keu rumoh tangga tanyoe bang. Sineuk tijoh reuôh tamumita geunilai ibadah di hadapan Allah untuk tapeuudeb aneuk dan peurumoh tanyoe di rumoh. Nyan. Bak na siteungoh lakoe kriet, oh na, na. Dompet ho ijak imé. Trok lam kama manoe imé dompet, mangkon iéh, he. Kali gamen mah, oh. Kadang-kadang hana salah cit imé. Pantang meudieng teuma dompet inan. Kartu-kartu vaksin diteubiet lé paki cara dikeurajeuen. Meunan toh salah teungku, bapak kuteupeue awak nyoe lam rumoh awak nyoe. Aduh, oh, ilôn na. Tapi nyang peureulée tanyoe, tanyoe han geubi krik ngon keuluwarga. Padit ramé ureuëng inong hana yakin keu tanyoe lakoe dan tanyoe lakoe hana peucaya bak inong. Pakon? Karena krik. Inong hana yakin lé bak tanyoe hana péng, tanyoe pih hana yakin lé bak inong tanyoe tajok péng. Kalau tanyoe ka meukawen adék, nyoe untuk adék-adék lôn ilée. Untuk adék-adék lé ban meukawen dek, untuk bapak-bapak hana sie awak nyoe leubeh peungalaman ketimbang lôn tuan. Ingat dek, kalau tanyoe ka meukeuluwarga, nyang paleng toe ngon tanyoe udeb lam rumoh tangga nyang keu inong tanyoe. Meunyoe bak inong hana bisa tapeucaya lé, bak soe nyang harus kita percayakan dalam rumah tangga kita? Nyan ingat ah. Tanyoe lagée nyan cit kakak ibu. Keu peucaya? Nyoe hana tak siblah malah nyoe ban dua blah. Lagée nyan ji. Sebab na pakon inong hana yakin lé bak tanyoe lakoe. Kayém tapeungeut. Na péng 100 na ayah hai, hana. Kadang-kadang inong tanyoe sigohlom ilakée péng kali ipeuriksa dompet tanyoe. Ceureudek awak ah. Nyoe kali ipeuriksa, nyoe liga, nyoe jok lakée. Ayah hai. Peureulée péng 100, na péng 100 ayah. Mapak péng. Hana péng. Baru ibuka rahsia tu. Nyang lôn kalon lam dompet, le tak péng ah. Tanyoe ka mulai mita alasan. Nyang kon péng lôn na péng ngon lôn ipeuduek inan. Ma bubuk ma péng ngon tanyoe inan. Jitakot keu inong ipeuduek inan. Na teuma model lagée nyan ayah hai. Nyang keuchik lagée nyan. Mana sigoe dua tapeungeut lagée nyoe, ipeutahi patéh lé dek anak dek inong tanyoe keu tanyoe. Hana ipatéh lé, hana ipatéh lé. Bila seorang istri tidak yakin lagi kepada suaminya, suami mulai ragu kepada istrinya, nyoe bertanda retaknya pondasi dasar kebahagiaan dalam rumah tangga itu sendiri. Gét nyan jih. Tanyoe meunyoe na jok, meunyoe hana peue tajok. Na jok. Na péng 50 yai. 20. Lusa ilakée lom. Julo-julo saka kalau lôn tôb ayah 75. Awak nyoe main julo-julo kamoe nyang hadeup duri bak nyoe. Lu ban saboh alam ah, tanyoe mah nyang hadeup. Kan ya, ji. Nyoe meunjak tamong undangan ayah hai na péng 150. Lusa raya ilakée lom 50. Ha, bri uroe lé lakée lom. 25 na péng hana. Watée tapeugah hana ipatéh pakon nangka nyoe meunyoe na tajok. Tanya ji, meunyoe na jok, ma meunyoe hana peue tajok tangkurak. Tanya ji. Ada peujeulaih-jeulaih ju udeb, oh, mangat ji. Peujeulaih-jeulaih ji. Dan ibu-ibu lagée nyan cit. Teukeudi kamoe jok péng beulanja keu mak ngon ayah kamoe. Bék awak nyoe tinju. Gét nyan. Sabab pakon, meunyoe awak nyoe tam kamoe jok péng keu mak ngon keu ayah kamoe, beulanja keu mak ngon keu ayah kamoe, itu sama artinya kalian memerintahkan kami untuk membohongi kalian. Yakin keu awak nyoe, ha? Teusayang-sayang kamoe bak awak nyoe deungon mak, ha? Buka keu hana peue karat lé dah. Nah ya, nyoe adik-adik lôn tuan bandum, bék kriet tanyoe, bék kriet tanyoe ngon keuluwarga tanyoe, karena dinilai amal bagi geutanyoe. Meusyedara tanyoe jinoe nyang di Palestina, ibu bapak lôn tuan bandum. Ngon keususahan nyang Allah berikan, nyang Allah timpakan, musibah nyang Allah berikan bak syedara tanyoe, memang kadang oh di luar keumampuan tanyoe. Pakon han bak tanyoe, tanyoe hana mampu, awaknyan mampu. Namun walau demikian, tanyoe nyoe nyang bisa jinoe cuman berdoa. Bisa tajok sumbangan biôh-biôh sapo nyang na bak jalan. Nyang na bak jalan tu adik-adik, dari adik-adik tanyoe nyang ipeusapat péng untuk donasi keudéh Palestina. Itu saja doa. Untuk tajak muprang keudéh hana mungkin. Jangankan tanyoe tamong keudéh jalur Gaza mantong itôb. Nyoe baru-baru nyoe baru dibuka untuk bantuan. Tanyoe rasai, meunyoe teukeudeh tajak muprang keudéh beudéh hantom tamat, meutrok keudéh kon muprang tanyoe doh. Kon muprang, balek-balek lé hok maté. Na maté keunong beudéh kon maté meungantok bak batée nyan. Jadi makna jih udeb mah bék konyol cit jih. Tapi kalau seandai tanyoe memang oh teuga, ha, tanyoe memang kan pernah mak beudé, cara kokang beudé. Meunyoe lagée-lagée lôn paki kuntung meunyoe lôn jak keudéh. Nggih nyan. Oh, tapi peucit doa tanyoe keu syedara tanyoe nyang na idéh. Maka doa nyoe hana meusti bak acara-acara lagée nyoe, bang. Hana meusti beumeujamaah tameudoa keu syedara tanyoe idéh. Betapa banyak lidah bak tanyoe, tiep-tiep tanyoe na lidah geujok lé Allah Taala. Bak tanyoe na HP geujok lé Allah Taala. Tiep tanonton Palestina. Pup ta-scroll watée bak YouTube nyan. Deuh syedara tanyoe teungoh muprang. Ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Tarek lom. Na 15 minét, ya Allah, neupeuseulamat syedara lôn, ya Allah. Sidroe tanyoe kadang na tameudoa meulhée goe peuet goe. He tong keu tanyoe nyang saboh Aceh meunyoe tatem peugét lagée nyoe, setiap harinya ada orang berdoa. Untuk tapreh acara lagée nyoe pajan. Geuh nyan jih, pat takalon masalah Palestina, doa jih keu syedara tanyoe. Doa jih keu syedara tanyoe. Lakée rahmat untuk syedara tanyoe. Lakée tulông. Allahumma ansurna wa li ikhwanina fi Palestin. Ya Allah Tuhanku, neubantu kamoe, bantu syedara kamoe nyang na di Palestin. Lakée nyan jih meulakée bak Allah Taala. Meunyoe takalon lam video deh, ilôn hana trok até lôn kalon. Aneuk miet nyang diteubiet tuleueng gaki patah, tapi mantong udeb. Bék aneuk miet tanyoe tuha rasa han ék tateun. Dubnoe Zionis daripada Israel diinanya pada penduduk Gaza di Palestina di sana. Maka inyoe tanyoe mantong bisa takim malam nyoe adek. Bapak lôn tuan ban bandum. Maka oleh karena demikian, Allah sayang keu tanyoe, namun Allah lebih sayang juga kepada mereka. Sama Allah sayang seubeutôi jih. Cuman tanyoe jinoe nyang mantong sehat geujok lé Allah Taala, mantong na raseuki biôk, dak jeuet, dak jeuet tainfakkan biôk seudeukah tanyoe. Meunyoe na syedara-syedara tanyoe jinoe kon na bak jalan-jalan dong adek-adek tanyoe, dak jeuet bék tapupre, ya. Meunyoe tanyoe mé moto beuna keu péng seudeukah inan. Oh, dah hana péng lôn teungku, yue 2 ribée. Na biôk teungku, yue 5 ribée. Na biôk teuh teungku 10 ribée. Na biôk-biôk teuh teungku 20 ribée. Na biôk teuh teungku 50 ribée. Na biôk teuh teungku bati nyan barô 100 ribée. Na 1 juta paki teungku, awaknyan na ipeugét buku rekening. Rot nyan ju, lagée nyan jih. Untuk donasi. Oh, lôn takot lôn teungku, takot lôn, lôn jok bak awak hana trok teungku, hana trok, takot lôn ibagi di awak, na di lam kotak ai bagi. Nyang kon urusan tanyoe, bang, kon urusan tanyoe. Apabila kita membantu Palestin, walaupun bantuan itu tak mereka sampaikan ke sana, yang pahala tercatat bahwa kita pernah membantu mereka. Setidaknya na peue tapeugah di hadapan Allah singoh. Kon nyoe ujong nyoe. Ketika itanyong lé malaikat, geutanyong lé malaikat, ketika awak nyoe kalon syedara kah teutindah nyan di Palestina, apa ada usahamu? Ya Allah, malaikat Allah, na kujok beumangan, hana trok. Ilôn hana kuteupeue, hana trok, ya Allah, kuwak intat, na mungkin 20 ribée, engkau jak intat na padit. Engkau na awak, awak juga, awak nyan, hana trok, na peue dah, pokok ilôn na lôn bantu, kamoe meudoa ramé-ramé nyan meuseujid. Kemudian lheueh nyan, nyan na kunut nazilah lôn kamoe, na kamoe, ya Allah, ya Rasulullah, ya malaikat. Na peue tajaweueb paih lagée, walaupun kadang hana trok ata tanyoe, hana mungkin trok kadang. Tapi tayue husnudzan bak syedara tanyoe nyang cok nyan, nyang jan teun-teun nyan. Nyoe nyang brok sangka bunoe, nyoe pinah ilée. Husnudzan, cit trok keudeh. Walaupun hana trok kadang dipeuteun lé awak laén di luar sana, yang namun kita sudah pernah berniat dan memberikan untuk membantu saudara kita. Ingat tanyoe cerita burung tulo, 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 bée toh keu tulo. Catu na keu bée nyoe. Watée Nabi Ibrahim geupeue nan nyan, geutot, jitot, jitot oleh Raja Namrud ketika itu. Apinya besar, burung pipit ketika itu tulo. Si watée jak cok ya, siram jak lé bak krueng cok lé, siram lé cok lé, siram lé, iludah-ludah doh inan. Nyang keudup iludah jih ha. Cicém laén tukang peukem, oh, nyang peugah karat dah. Tutong kah deuk. Adak ka pakat kawan-kawan kah ban bandum untuk siram apui hana lôn, hana peugah karat, hana peue paksa. Peue dijaweueb lé pipit ketika itu, "Saya tahu api ini tak akan padam. Lôn peubuet lagée nyoe, wahai syedara lôn para cicém, agar na peue lôn jaweueb singoh di hadapan Allah ketika Allah tanyong bak ulôn." Watée Nabi ditot dikeukah, na ka useuha? Tidak jih, na lôn useuha, na lôn useuha, na lôn jok siram, ya Allah, catok-catok lôn rak tutong, ya Allah, biar na lôn, lôn apui. Lagée nyoe keu tanyoe, lagée nyoe keu tanyoe. Abang, bapak, ibu lôn tuan ban bandum nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, nyoe sigohlom tatôb, nyoe hana peue lé, ka poh 12 hana peue lé. Jadi lhée boh peuet boh teuh, oh, lakée keu tulông bak syedara-syedara tanyoe, gurée-gurée tanyoe nyang na inoe. Ha, nyoe. Jadi nyoe takirém Al-Fatihah tanyoe sigoe-goe sapo untuk syedara tanyoe nyang di Palestina. Tak tahu kita dari lidah yang mana nanti yang Allah terima Fatihah kita.